Cash den man lihe. Instacash. Cumpra y gana al instante. Cu Instacash. Instacash, un producto cu diferente weganan di loto e Loteria di Aruba. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Pick and choose, skohe bo mee un plan ku Setar. Pick and choose, skohe un, dos òf tres servisio. Sinti bo liber ku mas variedat. Ta bo mes ta traha bo mes un plan. Ku internet, telefon òf IPTV. Pick, pick, pick and choose. Disfruta dushi na kas. Pick, pick, pick and choose. Setar brindando e mihó. Konfortabel i ku benefisio. Pick and choose. Setar. Creando conexion. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online for di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo tabata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bon dia, awel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el a konvensé mi ora mi no hasié. I esei parti basta aña mi ruman a rekomendá mi pa bin Dòkter Bermúdez i mi desidí di bin kinan. I Dòkter Bermúdez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser anatomia ei. Mi a bisa si lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor i awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a i ami lo rekomenda kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei òf ku mi tabatin ku nan por biki nan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasi pa bo e lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bek e lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushòm! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Ecotec tin un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pool y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pool, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santo, calichi, Pavers, ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oké i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Trempan, pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan tin man. Upgrade pa Romeo ku Wendy's. Upgrade bo combo. Subi online y order bo Wendy's. Upgrade bo combo. Bira ganador ku un VIP stende. Upgrade bo combo online ariba shop.wendys.aw pa gana VIP tickets pa Romeo. Wendy's, different inside and out. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na sinku 92 33 shete ocho of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, ta ki bo ta mira? Unda cu bo bira Daizuki bo ta mira. Airtec so tinele. It's a Christmas wish for all of you Get a no fee loan from RBC It's true. E Pasco aki bo deseo por bira realidad. Cu un prestamo sin gastonan adicional di RBC, lo bo tin cinco oportunidad pa gana te hasta 5000 dollar It's a cash. Christmas wish for all of you Get a no fee loan from RBC It's true. Pa mas informacion subi rbc.com/caribbean/christmascash. Suheto na kriterionan normal di préstamo, kondishonnan ta aplikabel. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá. Pero tin biaha nos por sinti soledat i no ta fásil pa sosialisá. Pero awor semper lo tin un persona ku t'ei pa bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos ta un orea pa skucha bo. Yama un 25 ku pregunta manera, Unda tin aktividat pa adulto mayor? Kon mi por kombatí insolashon? Òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Bida ta mihó ku un bundle! Risibí data èkstra dediká na TikTok, Netflix i YouTube, yamada sin fin di Digi pa Digi, 50 minüt pa yama otro numbernan lokal i mensahe sin fin pa social media. Aktivá bo Prime Bundle Ultra di shete dia via My Digicel app pa 33 99 florin. E bundle Nòps Nòps di Digicel ta duna bo asina mas balor ku nunka! Solamente riba Aruba su red favorito, Digicel, mihó konektá. Aruba Feliz Merdia! Bon bini den e noticiero di Enfoke pa e dia di awe. Nos ta riba un djaweps y nos ta cla pa cuminsa cu e noticiero, gradiciendo Dios pa un otro dia, pidiendo Dios forsa pa e resto di dia cu nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bay come, bon probecho si bo a come caba y mi kier acorda bo den momentonan aki riba Redfish. Redfish ta keda na Orange Plaza y nan ta warda bo den momentonan aki pa bo pasa un rato y saborea un bon pisca, un bon champou hasa, mochi di champou dushi asina aki, filet di pisca, cabaron, calco crioyo, sopi di pisca, kroket di piská, funchi asá ku keshi i hopi kos mas ku nos tin pa ofresé. Esei ta Red Fish ku ta keda na Orange Plaza, nan number di telefon ta 280 66 66. Aroneis ta keda den Lifeng Supermarket. Bo ta drenta Lifeng bai man robes pa bou ya, bani pa parti pa bou, bo ta haya e buffet ku kumin diferente tipo di kuminda. Carni, galiña, pork chop, anto nan ta saké bo dilanti. Bo dilanti, bo ta bo ta mira i bo ta pidi i nan ta saké pa bo. Esei ta na Aruneis Food Express den Lifen. Pa djesun sinkuenta ta yoy kuminda ta kla. Wendy's ta warda bo tambe ku su drive-thru i su restaurant. Nan tin galiña hasá, nan tin baked potato, nan tin salada i nan tin nan sandwichnan. Den combo tambe bo por hayé. Kòrda tambe riba Kowloon Restaurant, e restaurant chines esun mas popular na Aruba. Kowloon Restaurant ta warda ariba bo pasobra ku nan tin bo kuminda, bo appetizer, krupuk ku sous i pinda, palo di saté. Tambe bo ta haya bo wonton soup, bo Kowloon soup i hopi kos mas. Bo ta haya bo 203 pecho di galiña den un garlic sauce pika pika, 20. 30 tambe bo ta haya ku ta un e un mix di karni, diferente tipo di karni, den un garlic sauce tambe pika, bo ta haya bo fried rice, tur esei awoki na Kowloon. Bo por bin den nos dining room bin kome òf bo por yama pidi tambe 582 49 50 i kla bo ta. The Grand Fish Seafood Restaurant ta kaminda ku bo por saboria un dje kumindanan ku nan tin komo special. Esei ta aya na The Grand Fish ku ta keda na Coral Plaza. Number di telefon 280 15 15. Esei ta e number di telefon. I bo por pasa awor aki saboreá bo kuminda. Bo ta un sopi i bo por kis entre dos kuminda. Si bo no ke dos kumindanan ei, niun di dos, bo por tin un menu tambe ku bo por pidi bo kuminda loke ku bo ke. Kushina di Tuku awe su special ta beef cut small. Beef kotsmol, higra den siboyo. Bo ta un hende ku ta gusta higra? Awel, higra den siboyo, beef kotsmol, sopi karni ku funchi, steak a la plancha, pecho di galiña a la plancha, frekedel piská den sous krioyo, grouper filet den sous krioyo, garlic shrimp, ribs hasá, pork chop, pia di galiña hasá, saté di galiña i chicken wings. Na number di telefon bo por yama hasi bo pedido, nan ta keda pariba di Cheng Supermarket na Bubali. E number di telefon ta 568 8566. òf 587 17 81. Esei ta e number di telefon. Subway, eat fresh, eat healthy. Subway ta habrí tur dia. Nan tin restaurant tur kaminda rònt di nos isla pa abo kome saludabel i fresku tur dia. Pasa Subway awor aki pa un wrap, pa un sòp òf tambe pa un salada. Café Marilí, kumindanan krioyo, kumindanan arubiano. E ta keda nèt pa nòrt di retorno di Ponton, 583 1889. Marina Pirata ta habri awe seis or, brother. Seis or Marina Pirata ta bai habri. 585 7150 Ta e number di telefon pa bo reserva pa bo Christmas dinner of tambe pa bo kumindanan sabroso awe tardi seis or pa bo pasa kome. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Awe por ehempel, a bisa awe mesora, awe ku ta djaweps e loto di dia ta para na un premio di nada mas i nada menos ku 60 mil florin, 60 mil leldu. Tambe e mini mega plus pa mañan djabièrna ta 610 mil florin. I naturalmente si bo ke bira miyonario tambe e ta posibel djasabra awo si bo kumpra un loto sinku, loto sinku ku kuater florin so bo por gana un punto nuebe miyon florin, kasi dos miyon florin. I abo ta kla pa e Instacash? Awel pasa na bo rebendedor preferí pa asina bo tambe tin chèns di gana plaka di biaha ku Instacash. E mashin meta sak'é. Tambe e Multi-X bo ta hung'é ariba e wega di katochi òf Lucky Tree i bo ta multipliká bo premionan sinku biaha asta si bo ta deseá. Esei ta ku e wega di Lotto. Marichi Printing. Bo ta bai na Marichi. Bo ta haya tur e shirtnan ku bo ke, tur kolor ku abo ta deseá nan tin. Kantidat ku bo ke nan tin'é pa bo. E size ku bo ke nan tin'é pa bo. Loke ku bo ke prent nan ta pon'é pa bo, nan ta prente pa bo ku mashinnan sofistiká ku nan tin. Trabou di embroidery tambe nos ta hasi. Tur esei ta haya na. Marichi Printing 586 8989. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat foi shete ora i mei nan ta habri te ku seis ora dja tardi. Pa bo pasa durante ora ei bo bebe un kofi Amor Perfecto. Un dushi kofi, un luga masha agradabel pa bo sinta Saboreá un desayuno, awor aki nan tin lunch, nan tin awoki almuerso, nan tin lunch awor aki, ke bo ta yega, saboreá bo lunch trankil aya na Eden Garden Coffee House ku ta keda na Piedra Plat. Nos ta warda bo te ku seis or. Hardcore Fitness Center ta bo sentro di hasi ehersisio na Cero Blanco. Bo ta bira miembro di Hardcore? Anteore bo tambe bo bin hasi ehersisio i nos tin hende pa guia bo tambe. Trankil, kualke edat ku bo tin, nos tin hende pa atendé ku bo. Sha Wheels and More tambe ta habrí na Tanki Flip i nan ta e ekspertonan pa tint glas di outo i di ofisina den diferente grado, esun light, medium i esun skur. Nos adultonan mayor ta bon bini tambe serka nos pasobra nos tin un extra descuento pa nan. Tambe bo por haya seat cover pa bo pone riba asiento di bo auto. Tur esey tin aya na Shell Wheels and More. Nos ta warda ariba bo number di telefon shete 37 39 39. Bingo Aruba tur djadumingo. Ta Aruba completo ta den gara pa e dies weganan di Bingo Aruba. Cumpra bo ticket na Citgo Boulevard, Citgo Esoville y tambe cumpra bo ticket na Citgo den Caya Grandi. Pasa cerca nan y bo a pacha domingo awo, bo gana hopi placa pasobra ta dies wega, miles di florin tin den wega cu djadomingo cu Bingo Aruba. Serbes Balashi ta nos serbes nashonal, e ta e serbes ku ta baha bon tur momento, e ta baha e kalor tambe i e ta serbes Balashi tapa kòrá. Serbes nashonal. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto pa tur momento. Esei ta Pringles. I bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu. Unda ku bo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Lucho Towing ta tackle auto. Yama nan 593 41 25, nan ta yuda bo ku trùk tambe pa mudamentu i servisio di forklifter. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku normanan internashonal i nos ta wòrdu akreditá i tambe nos ta hasi bo tèstnan pa kolesteròl, trigliserides, tèst di suku, tèstnan antigeno prostátiko, I naturalmente test di sushi tambe nos por hasi pa prevení malesanan di tripa. 583 14 15 ta e number di telefon. Wind Creek Crystal y Seaport Casino. Esaki ta e casino den kurason di playa. Dos casinonan ta e únikonan den kurason di playa, e únikonan mas bishitá tambe na Aruba pa turista y pa lokal. De Olde Molen. Bo ta riba un trip, awel e ora ei. Den siman te ku tres or bo ta bon bini na Olde Molen. Anto den wikènt te ku sinku or seis or. Nan tin kushina ku tremendo kuminda, ya, tremendo kuminda. Esei ta na de Olde Molen i awor aki nan a habi un trùk ban di Olde Molen. Un trùk spesial, un snack trùk ku bo tin ku pasa ya fo'i trempan buska bo koi kome. Awe mi ta pasa, a bisa mi bròder Aldrich ku mi ta pasa e banda pa mi saboriá un dje kumindanan sabroso ku e trùk tin pa ofresé. Horario mi ke sa ta kumsa trempan i mi ta pasa e banda awe. Tambe mi ke rekorda bo riba Food Fit Birkenstock. Food Fit Birkenstock ta keda riba L.G. Smith Boulevard, schuin tegenover di Citgo Boulevard. Bo mester un bon slof klasiko di Birkenstock, bo mester un Finn Comfort. Awel, nos tine pa bo. Bo ta wak e slòfnan aki konfortabel na bo pia, sandalianan, sapatonan kapris, tur esakinan nos tin pa bo. Pasa bishitá nos un ratu, nos ta warda bo i nos tin un atenshon hopi spesial pa nos klientenan. Nan ta midi bo pia i duna bo e sapato korekto. Backstage Salon tambe ta ei pa asina hasi bo manicure i bo pedicure. Bin saka nos, nos ta warda bo. La Moderna pa kus di pueblo, nan tin paña pa henter famia. Konfirmashon ta bai tuma lugá i bo abo i bo yu, madrina, padrino, tur hende mester ta bon bistí. Ku e pañanan di la moderna, un flus bunita pa bo yu, un flus bunita pa e padrino, shimis, karson, blusa bunita pa e madrina i tambe pa bo yu. Sapato pa e muchanan tambe t'ei. Pasa un ratu na la moderna i keda bon bistí ku pañanan pa tur momento. Do It Center ta keda na Sabaneta, Do It Center ta keda na Kamakuri y Do It Center, Super Do It Center ta keda na Shaba. Esaki ta e lugar ku bo por kumpra tur material di konstrukshon, zink, skruf, klabo, palo, pego, sement, betonmolen, sheetrock, ferf, kwashi, power tool, Kabelnan di koriente, box di koriente, stopcontact, tur e konan aki bo ta haya na Do It Center y Super Do It Center. Super Do It Center di un supermercado tambe cu tin tur loke bo mester pa bo cas. Super Do It Center ta warda riba bo cu e supermercado cu tin su fruta, berdura, tambe nan tin pa bo carni. Berdura, comestibles, yega. Un binticinco ta e number pa adultonan mayor. Sí, esaki ta un binticinco. Si bo ta un adulto mayor, bo ta sinti bo mes bo so, bon ta bo so. Bo ta yama un binticinco, nan ta combersa cu bo y nan ta bisa bo tambe unda abo bo bay pa cu actividadnan di adultonan mayor. Wington Home Center ta keda na Rudolf Arendstraat. E ta tegenover di Top Car. Akinan ta kaminda ku bo bin kumpra tur loke bo mester pa bo hasi un kambio den bo kas pa fin di aña. Muebles, sèt di sala, sèt di komedó, kashi, spil i hopi kos mas ta optenibel na Wington Home Center. Tambe si bo ke arma un kushina, nos por trah'é pa bo. Bo ke traha un bar, nos por trah'é di quartzstone, marmer i granit. Tambe na Wing Tun Home Center nos tin tur loke bo mester pa bo bar, bo restaurant y pa bo cushina. Tur tipo di weya pa traha tur tipo di cuminda. Cuchu, tur tipo di cuchu pa corta tur loke mester. Tur tipo di glas pa sirbi refresco, pa sirbi awa, kelki, pa sirbi cocktail, biña, mojito, delaste un cos. Nos tine pa bo na Wing Tun. Pasa un rato, ora bo drenta Wing Tun, bo ta flip. Pasobra bo ta mira tantu kos ku bo mester na bo kas, ku bo ta bisa, Konchale, takinan mi mester ta masha tempu. Kashinan pa pone den kushina tambe nos tin nan pa bo. Cool Squad ta keda na San Nicolas, tende? Cool Squad ta keda na San Nicolas i nan tin bo airco pa bo. Pasobra. Nan ta completo na Cool Squad. Esaki ta, esei no, no? Cool Squad ta keda na San Nicolas y nan ta warda bo pa bo cumpra bo airco, pasobra bo airco ta importante den e calor insoportabel cu tin. Y na Cool Squad cu ta keda na San Nicolas, Weg Cerro Preto number nuebe, nan ta bende bo airco. Bo por yama tambe 583 6367, nan ta bin deliver e airco pa bo unda cu bo ta. Y bo ta paga ora cu nan yega. Bo ta swipe o bo ta paga cash. Candle oil ta miho azeta. Boter cora tapa preto. Esey ta candle oil. Busque den tur supermercado bo ta haya candle oil. Azeta pa transmission, pa motor di boto, pa motornan diesel, pa motornan normal gasolin, tur esey nos tin pa bo. Clean Wheels ta limpia bo auto lag'e limpi limpi. Nos ta laba e auto paden y pafo. Laba sienta, laba tapijt, dun'é ful un grote beurt, laga bo auto meskos ku nobo paden. Pafó ta meskos, nos por polshe e auto, bo lusnan di auto ta dof, nos ta polshe i lag'é nechi nechi pa bo. Bekwin Lottery ta e loteria ku pa dekadanan ta sirbiendo e pueblo di Aruba ke weganan di number di katochi ku dos, tres i kuater sifra. Sorteo di diario, Super Four i Super Five. Ecotec ta warda bo i su kampaña ku e baki spesial, preis spesial ariba baki sushi, ta kontinuá. Ecotec ta pone un baki pa bo pa sinku dia largu pa bo kòrta tur mata i tambe pa bo chapi tur yerba i pa nan bai kuné. Preis spesial ta loke nan tin awor ki un oferta ariba loke ta e bakinan di Ecotec pa tur kos ta limpi limpi pa fin di aña den bo kurá. Taco Bell ta keda na Santa Cruz, patras di Corte na Kinikini Building y ariba Sasaki. Taco Bell ta warda ariba bo cu un dushi taco, un soft taco, of tambe un hard taco, un burrito, un quesadilla, un chalupa. Pasa cerca nos! Fiesta Fry Supreme, tur esey, Taco Bell Santa Cruz, patras di Corte riba Sasaki, tin pa bo. Alto Car tin e autonan di coriente, autonan electrico, shen por shento electrico. Bo ta bin cerca nos, bo ta wak e auto, bo por test drive e auto, nos ta hacer un deal pa bo via e banco di preferencia cu bo tin y ora bo bay contesta, bo ta sali cu bo auto cu hamas y nunca lo bo tin dolor di cabes cu gasolin cu ta subi y baha y bo ta spaar ariba es auto di electrico pasobra loke bo ta resta ta loke bo tin cu paga e cota di tur luna. Esey ta cu auto car cu tin bo autonan di coriente. Campeon ta warda bo, campeon tin poco jampou awe, jampou nan tin pargo. Nan tin e pargo piská kòrá na mochi, nan tin djampou na mochi, nan tin filet di piská, kuminsá buska bo piská, pasobra mañan djabièrna ta dia, wikènt ta kuminsá i abo mes tin bo piská ariba mesa. E boto pirata blou tabata riba lamá, nan a bin bèk bon piská pa e pueblo, piská kòrá di plato, skamá, habrí, kla pa bo hasa, tur esei tin aya. Na kampion piská kòrá bo ta haya djampou, bo ta haya tambe dorau, mahi mahi, bo ta haya wanstek ku kabes pa sòpi, e dorau, e mahi mahi, filet di piská, djampou, tur esei pasa un rato kampion ta warda ariba bo. I e siboyo pika temperá nos tine pa bo na kampion. Wanstek ku kabes pa sòpi, siboyo pika temperá, pan dushi tambe nan tin, bo ta haya tambe. Na kampion mainda tren pan shetor i mei. Bo por saboreá un pastechi sabroso, un kroket, hamburger, ham and egg, juice, malta i refresco. Drecha bo wikènt, bai buska bo saku di piská pa asina mañan djabièrna bo tin un piská fresco riba mesa. Aruba laga nos bai kuminsá mesora ku informashonnan ku nos tin pa e komunidat di Aruba i awe bo sa no bisa si mester hari of yora. Bo sa? Ègt, ègt, mi no sa. Dikon? Pasobra nan a disidí ku nan ta bai drecha Kaya Grandi, dòrna Kaya Grandi. Anto nan a disidí ku nan ta pone poko bina den Kaya Grandi. Anto e bina, e bina, esun ku a pone e bina, mi ke sa e mes ta un bina. Serio, pasobra imposibel ku bo ta por Henter mainta shownan, henter mainta despues ku mi sa sta nochi nan a pone binanan aki, a pega nan na schroefnan den vloer etcetera, pasobra nan ke. dòrna Kaya Grandi, nan ke hasié bunito. Mi mira kinan, mi ta mira forklifter, e lòli, pasobra na Kòrsou forklift yama nan lòli. Awèl e forklifter, e lòli di Dow, di DOW, tabata den kaya tren awe henter di ainda nan ta bezig no, awoki as we speak. Ainda e ta bezig den Kaya Grandi pasobra nan a pega poko bina ku probablemente ta yená ku lus pa iluminá e Kaya Grandi anochi ora ku Kaya Grandi ta bashí di hende. Bo komprendé? Nan ta pone bina pa lus iluminá Kaya Grandi, un iluminá un Kaya Grandi ku chòlo so ta frekuenté den oranan di mardugá, di anochi. Pero nan ke pone. Ante ora ei nan a pone dos biná grandi. Mi no sa unda tin mas. Por ta tin mas ku nan a pega. Pero e problema ta ku nan a pega e dos binánan aki i ora ku nan a pone e binánan aki nan no a midi ruman. Konsekuensia ta ku e tram no por pasa. Mi ta puntra mi mes ta kiko nos ta bezig kuné? Kon esnan ku ta pega e konan aki ta asina sabí Ku nan ta pone un biná komo adorno, anto e dos binánan ta mira otro den kara, nan pata ta kasi mishi otro i e tram no por pasa. Bo komprendé? Aki nan bo ta wak kon e biná ta hasi e harí di un buriko. Un bèrgwensa. Pero anyhow, nan ta buskando manera pasobra tramnan ku turista riba dje awe pasobra tin barko krusero, by the way. Mi kier a bisa bo ku mi a pasa awe. Ta meskos ku nin barko mi awe, brother. Bashí, bashí di turista den playa. Un barko grandi nan, bo tin Freewinds, bo tin otro mas ka drenta awe, pero ku tur respet mi no ta mira ningun movishon, trafiko ta bai normal, ke men aparentemente e hendenan aki mester será den e barko, òf e barko ta bashí. Pero mi por bisa bo si ku algun ka sali, a disidí di bai dal un buelta ariba e tram. Anto nan a yega nèt nèt na entrada di Kaya Grandi banda di La Linda, ex La Linda. Einan ta kaminda ku nan a yega i e trabounan ta tumando lugar pa asina nan wak kon ta lòs e binanan pa nan pata bai atras pa asina e tram por sigui su ruta paso esun sabí ku a pega e binanan aki No ta tin ni e desensia di midi of pensa ku den Kaya Grandi tin un tram ta pasa praktikamente tur dia mas ku un biaha. Anto ami no ta kabi komprondé kon sabí hende por ta. Pero esei ta loke a sosodé den Kaya Grandi awe. Awor riba kaminda Tanguilene tambe m'a mira ku day away. Akinan ta mal notisia so mi tin kinan pa deo ewo kira. Pasobra nan a pega ko den kaya mal pega e bina. Awor ei un tractor di DOA para meimei kaminda, mi a mira un plas di kos, un likido e bou nan, mi sa sta awa of ta, mi sa sta awa of ta, bai e kaba? No, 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 no. No, no, e tractor, e tractor hermano. E un tractor di DOW a daña. Mi mand'é pa bo. Mi mand'é pa bo si. Tei, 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 si. E tractor di DOW a daña i e, ablief? I mi mei mi un kota plan mi bou, mi sa sta azeta of ta awa, mi sa sta keinta la keinta, e e e e radiator kibra of ta azeta e koita benta i bou, pero ripiti pa mi pa ribia brother, pasobra yenda mester wak. Anto kinan bo mira e e e tractor ku tabata para einan, mi a mira si un auto di DOW, mi ta kere mecaniconan of personal di DOW ku tabata presente einan, mi sa si mientras tanto nan a move e machine kaba for e kaminda, pero e tabata meimei kaminda. Autonan mester pasa den banda, duna otro chèns pa asina nan yega na e rotònde ku tin aya den Tanki Leender. Esta e rotònde riba Watty Vos Boulevard na altura di Tanki Leender. Esei ta un dje konan ku nos kier a trese awe tambe, esei ta wori. Pero apart di mal notisia di Day Away, nos tin bon notisia di Day Away tambe. Pasobra un ta tur kos por ta malu pa Day Away. Awèl, e imagennan ku bo ta mirando den momentunan aki, pone di nobo, ful. Ke kos di nobo hende wak. Anto imagennan ku bo ta mirando aki ta trabounan di DOA Trempan. Dikon? Pasobra, manera mi a bisa boso hopi biaha, a boso pueblo ta nos wowo. I na momento ku bosnan informá nos ku tin algu robes riba kaminda, unda ku ta, nos tin e deber di tres'é dilanti. I departamentonan di gobièrnu den forma responsabel ta aktivá. Ayera tin un señora ku a dal su outo den un buraku basta grandi i a kap su taira den e buraku aki. Nan a manda e taira he kap pa mi, nan a manda e buraku tambe pa mi wak. Mi a pidi mi koleganan pa por fabor bai tira un bista. Nan a hasi un reportahe riba dje, nan a publik'é. I mester bisa ku awe mainda trempan nos amigunan di Day Away Team Tapa Buraku a yega mesora i a bin pa tapa e buraku aki i otronan tambe ku tin ariba e mesun kaminda bai ariba den Spinozastraat. No tin nan so, den mas kaminda den Hendrikstraat tambe ta tin buraku i nan a fix esaki. Esaki ta e buraku grandi ku ta tin pariba i korte den Hendrikstraat ku e personal di Day Away Awe a bin i a tap'é mesora despues ku bintikuater ora ku te website di pueblo i Teipa Pueblo a publiká e problema aki nan a bai mesora einan. Un te nan so nan a bai. A notifiká nan mesora ora ku nos a bai einan awe ku nan tabata bezig, mi mes a bai einan, mi a topa nan einan ta tapa e buraku, anto mi a bisa nan, Shownan, amigunan, banda di entrada di Harbor Arena tambe taksistanan Ta informa nos cu tin buracu net na entrada di Harbor Arena. Nan a bisa mi, asina cu nos caba aki banda, nos ta bay Venezuela Straat y djey nos ta bay paya. Dicho hecho, nan a bay banda di caminda ta bay tin e tennis toernooi y nan beach tennis. Nan a tapa algun buracu cu ta tin e banda, mirando cu ta bay tin un hopi hende movicion e banda y djey nan a bay caminda, mi a bisa nan y nan. A hasi e trabou di dje tambe. Ke men bèrdat nan a topa dos burako. Mané ku e taksistanan tabata avisá nos korektamente nan a topa ku e burako i e personal a traha riba dje mesora. Esei ta e personal di DOA ku ta hasiendo un tremendo trabou riba kaya. No, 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 Carlos tin e burako. Tambe mi kier a bisa bo ku na altura di Tanki Leendert. Tambe tin un situacion poco fastioso. Poco dia nos a pas'é caba, pero nos coleganan a bes un reportahe einan caminda cu e bani Tanquilene 74, un adres conoci pa mi pasobra ta cas di mi tanta, cas di mi omo. Mi omo den feliz memoria, mi tanta einan nos tabata hasta keda drumi tempo cu mi ta mucha, ami cu mi primonan etcetera. Tanquilene 74, Tanquilene, Tanquilene 72. Tambe ta djun tanta di mi ku ta kasá ku un otro omo di mi, ku tambe den felis memoria, nan no ta nan no t'ei mas awe na mundu, nan a bai sosegá kaba, tantu e señora komo pero esun di 74, e señora ta na bida, mi tanta ta na bida, su kasá si a fayesé. I den e kaso aki, sorry, mi mas un fo, mi tanta a fayesé, mi omo ta na bida, e úniko omo ku ta na bida ainda, e úniko omo ku ta na bida, ku ta Moan, tio Wan. E ta na bida, su señora a fayesé, anto mi omo Eduardo tambe a fayesé, pero mi tanta Fatima ta na bida. Anto nan ta tin dos kas i nan un e nan 74, otro banda 72 i nan a a esun di 72 a wòrdu bendí ku otro hende, pero esun 74 ainda ta di nan, pero e kaminda ku tin dilanti nan pa esnan ku sa. Esnan ku mester bai aktua, personal di DOW, atencion, boso tin ku drecha kaminda aki. E kaminda aki ta hopi usá. Pasobra e ta un kaminda, e ta un ader dilanti di El Max, El Max, nos amigo Manuel, ku ta bende kosnan di boto tambe i koi piska. E einan bai sùit, einan bai sùit, e kaminda ta, e ta na wèrki, total los. Anto ta pidi, mi ta kere dor di awaseru naturalmente, pero ta pidi DW, mi sa ku bosnan ta hopi druk, ku hopi lugá drechando kaminda, ku ta hopi kibrá, un petishon spesial ta bai na bosnan pa por fabor pasa ku e traktor, raspa e kaminda aki, yen'é kaminda ku por, pa asina kalma E e e bati bati di auto ku ta kousa e burakunan aki ta kousando daño na diferente vehíkulo i p'esei ta un petishon spesial di parti di esnan ku ta hasi uso dje kaminda pa bai direkshon. Sero Patrishi, Kasi Pueblo, for di Tanki Leender, for di El Max, banda di 74, einan ta kaminda ku ko. Anto nos kolega Leo Herman tabata tei i mi ta bisa bo i mustra bo kiko ta e situashon ku tin ku tur e kraternan ku tin den e kaya aki. Awe nos ta den e bisindario di Tanki Leendert. Dikon? Pasobra na nos telefon di redakshon nan di ku nos bin aki nana den Tanki Leendert 74. E por ta eksakto bo ta wak un kaminda di santo pata pata di buraco, autonan ta pasa un trabao pa pasa riba e karetera di santo aki. Habitantenan di Tanki Leendert net dilanti di un crash ta pidiendo auxilio pa por fabor debe tene consideracion pa Tanki Leendert 74 unda un caminda di santo despues di un yobida fuerte ta laga un caminda di santo completamente cu pata pata di buraco. Autonan tin problema pa pasa den nan shocksnan, tairanan ta bati, nan ta pidi yudansa. Nan ta pidi yudansa pa locual cu ta trata pa e caretera aki di santo, nan ta pidi DW pa por fabor basha santo of sikiera un zeta di asfalt pa asina e problematica aki por termina. Akinan mes bo por observa con autonan tin cu maniobra pa asina ey pa por purba di pasa riba di e caminda di santo aki. Mi nomber ta Leo Geerman, nos ta kinan mes for di Tankilander, pa ta exacto Tankilander 74. Esei ta e reportahe y nos a spera cu instancianan, DOW etc. Tuma accion y drecha e situacion aki cu ta uno basta facioso. Mi ta spera cu nan regle mas lihe cu ta posibel pasobra ta un desastre y ta un pasada di hopi auto den e area aki. Shon aki rato nos ta bay tin nos ta bay tin nos colega Maritza Maduro, experto di corte cu tabata sinta awe den corte pa atende cu e asunto di e caso di Flamingo caminda awe hues a dicidi Ku ta bai tin vários testigo ku ta bai wòrdu yamá den e kaso aki pa duna kuenta. Tur esaki di sekreto kor kayente kayente for di korte ke men riba kaso Flamingo. Nos tin entrevista, nos tin un splikashon di Maritza ariba tur loke ta i e testigunan ku nan a pidi pa bin duna kuenta den korte i aki rato bo ta bai a sa ken nan ta. Pero promé ku nos bai nan Aruba. Nos ta bai Hulanda un rato, Amsterdam, Den Haag anto, Den Haag. Nos ta bai Den Haag un rato, paso Marco Espinosa de Cangaguala, bibu y directo, lo bai conta nos un tiki mas ariba e diferente bishitanan y entrevistanan cu e ta bezig cune for di Hulanda y ta bishitanan importante cu high politics, politiconan, politiconan di Hulanda cu entre otro probablemente lo Lo bai goberná i otronan tambe ku probablemente lo bai. Pero ta kosnan interesante pasobra entre Aruba ku Hulanda bo mester tin un bon relashon aparentemente pasobra loke nos loke e gobièrnu ta hasiendo ta hinka Aruba den debe, debe i mas debe i e pueblo ta esun ku tin ku karga e konsekuensianan pa mal maneho di e gobièrnu aki. Pero Marco un felis mèrdia i nan ta felis anochi. Konta nos kon kos ta. Danki Speed pa e pase. Sí, nos ta na Den Haag, sinku ora i 49 aki di atardi, henter dia práktikamente aki pa lokual ta e provinsianan ku ta den kosta. Awasero ta wòrdu pronostiká fuerte komo tambe un poko di biento. Sin embargo esei no a stòp e bishitanan ku tabata tumando lugar awe den transkurso di e dia. Awe Speed mi por komentaba ku nos tabata bezig na Tweede Kamer unda nos a reuní entre otro Ku e lider di frakshon i komo tambe e lijsttrekker di lokual ta partido CDA. Aki nos a papia ku Henry Bontenbal ku a konta nos di su banda kon el a eksperensiá e bishita di señor Mike Eman hunto ku Wendrick Cecilia. Het was voor de eerste keer dat ik Mike Eman heb ontmoet. Ik vond het heel mooi dat hij even bij mij langskwam. We hebben denk ik goed gesproken. We voelen ons natuurlijk samen ja, als broeders christendemocraten. De AVP op Aruba en het CDA hier. Dus we hebben kort kennis gemaakt en ook gesproken natuurlijk over de, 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 hoe het CDA er in Nederland voor staat en hoe de AVP er in, op Aruba voor, voor staat. Goed dat we elkaar gesproken hebben en dat we dit lijntje, deze, deze relatie ook goed houden. Want dan kan ik weten wat er op Aruba nodig is. En ja, Mike die kan op deze manier ook de verbinding met Nederland goed, goed houden. Het is heel belangrijk voor mij dat we deze band, dat we daarin investeren. Belangrijk thema voor mij is de afgelopen tijd ook het hele thema van bestaanszekerheid geweest. Um, dus dat betekent dat mensen ja, goed rond moeten komen, ook toegang tot wonen, tot werk. Um, en dat geldt natuurlijk ook voor de, voor de eilanden. Um, en Mike heeft mij net twee voorstellen gegeven waar wij goed naar gaan kijken. Dus dat gaat enerzijds over de, die COVID-leningen. En anderzijds over het uitbreiden van het Sociaal-Cultureel Planbureau. Dat natuurlijk ook gekeken wordt naar de, de, ja, de levensomstandigheden op Aruba. En die voorstellen heb ik gekregen, dus de, de, daar ga ik de komende tijd die ga ik bestuderen en kijken wat we daarmee kunnen doen. Dat er natuurlijk wel gekeken wordt naar allerlei economische aspecten. Hoe gaat het met Aruba hè, als het gaat over de begroting enzovoorts. Maar je zou ook wat meer zicht moeten krijgen, vertelt Mike, als het gaat over ja, meer de sociaal-culturele aspecten. Dus gaat het goed met mensen? Um, hoe zit het met de bestaanszekerheid op deze eilanden? En dat is, zegt Mike, onvoldoende in beeld. En hij stelt voor om dat ook via nou, het uitbreiden van het Sociaal-Cultureel Planbureau of, of het, samenwerking daarmee, om dat daar ook beter zicht te krijgen op wat er op Aruba nodig is. Ik ben gewoon heel geïnteresseerd in het voorstel. Het ligt op mijn bureau waar ik, en ik ga het lezen ergens de komende dagen. En dan ga ik ook met de nieuwe fractie, want wij hebben over, natuurlijk over twee weken hebben wij verkiezingen en dan een verkiezingsuitslag. Um, en dan ga ik het over twee weken gewoon goed bestuderen en kijken wat we, wat we daarmee kunnen doen. Apesar pues cu ta manera el a menciona dos siman leu di locual ta bay ta un eleccion unda naturalmente hopi hende ta pendiente di locual ta bay ta e resultado y kico esaki lo significa pa nos islanan, Henry Bontendaal ta tin oportunidad asina aki pa reuni y duna e relevancia y importancia na locual ta e temanan pa locual ta e islanan, e islanan autonomo den Caribe Hulandes, Aruba, Sint Maarten y Corsou. No ta solamente CDA a haña bishita di señor Mike Eman, tambe e fraccion D 66. Nos a conversa cu actual minister di locual ta desaroyo economico como tambe clima y actual tambe lider di D 66 Rob Jetten cu tambe a conversa cu nos di 24 dot com. Nos a puntr'e Kiko ta su vishon pa lokual ta e parti di e Reino Hulandes den Karibe i kiko tambe ta lokual e ta haña di e vishon di señor Mike Eman relashoná ku lokual ta ideanan pa asina aki mehorá lokual ta e parti finansiero di nos islanan? Ja, het is altijd goed om vrienden van Aruba in Nederland te ontmoeten en te ontvangen. De Eman heeft ook een lange vriendschap met vorige partijleiders van D66. Dus was erg benieuwd om te horen welke plannen de AVP heeft. Ik vind het interessant om te zien dat ook op Aruba de discussie breder speelt. Dat we niet alleen maar naar de centen moeten kijken, maar ook naar brede welvaart en hoe een sociaal-cultureel planbureau daarbij kan helpen. We staan denk ik zowel hier in Europees Nederland, maar ook op Aruba voor dezelfde uitdagingen. Hoe kun je de komende jaren een economie verduurzamen en vergroenen? Maar hoe heb je ook oog naast geld verdienen voor hoe gaat het met de mensen? Is er bestaanszekerheid? Hoe kun je armoede goed bestrijden? Hoe kun je ervoor zorgen dat mensen hun talent ook goed kunnen ontwikkelen? En dan helpt het als de politiek ook Ja, het is altijd goed om eh, vrienden van Aruba in Nederland eh, te ontmoeten en te ontvangen. De Eman eh, heeft ook een lange vriendschap met vorige partijleiders van D66. Dus was erg benieuwd om te horen welke plannen de AVP heeft. Ik vind het interessant om te zien dat ook op Aruba de discussie breder speelt. Dat we niet alleen maar naar de centen moeten kijken, maar ook naar brede welvaart en hoe een sociaal-cultureel planbureau daarbij kan helpen. We staan eh, denk ik zowel hier in Europees Nederland, maar ook op Aruba voor dezelfde uitdagingen. Hoe kun je de komende jaren eh, een economie verduurzamen en vergroenen? Maar hoe heb je ook oog naast geld verdienen voor hoe gaat het met de mensen? Is er bestaanszekerheid? Hoe kun je armoede goed bestrijden? Hoe kun je ervoor zorgen dat mensen eh, hun talent ook goed kunnen ontwikkelen? En dan helpt het als de politiek ook onafhankelijk advies daarop krijgt. Daar maken we hier in Nederland veel gebruik van en ik kan me voorstellen dat het ook op Aruba heel nuttig kan zijn. En natuurlijk er zijn belangrijke speerpunten op het partijprogramma van D66 wat betreft relaties en ook misschien nog voor de eilanden. Ja, D66 is eh, in Nederland eh, echt de partij natuurlijk die eh, staat voor één sterk koninkrijk. Die ook altijd inzet op goede samenwerking met de autonome landen. En dat doe ik dan ook graag natuurlijk op onderwerpen die ons aan het hart liggen. Zoals onderwijs, cultuur, cultureel erfgoed en natuurlijk ook verduurzaming. Als minister voor Klimaat en Energie ben ik ook erg geïnteresseerd in hoe we ook bedrijven en inwoners van het Caribisch deel van het Koninkrijk kunnen helpen om die verduurzaming mee te maken. D66 vindt het belangrijk dat de eilanden goed kunnen investeren ook in een sterke toekomstig bestendige economie. En daarvoor is ook financiële slagkracht van de eilanden natuurlijk heel erg belangrijk. Ik vind het een interessante gedachte om te kijken hoe kunnen we op een goede manier omgaan met lopende leningen tussen Nederland en Aruba. Dus ik ga met heel veel interesse dit voorstel bestuderen en ook bespreken met staatssecretaris Alexandra van Huffelen. En een soort kwijtschelding is misschien nog niet aan de boel. Nee, maar volgens mij moeten we gewoon goed kijken van hoe kunnen we er gezamenlijk voor zorgen dat de economie op Aruba ook versterkt kan worden en ook de overheid van Aruba ook echt goed kan investeren in de eigen mensen. En dan helpt het altijd om met nieuwe creatieve ideeën te komen. Dus we gaan er goed naar kijken de komende tijd. Palabranan elocuente di Rob Jetten, cu ta lijsttrekker pa partido D66 y naturalmente manera mi a menciona ta un partido cu sigur tin hopi atencion na locual ta e situacion di locual nos islanan actualmente pa locual ta e parti di financiero como tambe con por duna mas contenido na locual ta e relacion entre Hulanda y Aruba pero tambe Corsou y Sint Maarten. Hopi biaha nos a yega oportunidad di haña chens pa asina aki papia cu Jorien Wuiten, cu tambe ta di e fraccion D66 y nan tin hopi hopi interes pa mira y wak miho desaroyo di locual ta e islanan di Aruba, Corsou y Sint Maarten, pero tambe e islanan bes, Boneiru, Saba y Sint Eustatius. Speed Patrick sei no tabata e úniko entrevistanan ku nos a hasi aki. Tambe nos a bishitá pasobra nos segun ful e siman aki nos por ta bin ta atendiendo lo di lokual ta Sociaal Cultureel Planbureau. I señor Eman finalisando un di dianan aki su bishita a bishitá e instituto aki pa asina aki por mira kon por yega na un mihó koperashon, kon por yega na otro pa asina aki mira mas kontenido di lokual ta e idea aki formalisá i kristalisá su mes riba nos isla. Sociaal en Cultureel Planbureau is een uh, onafhankelijk overheidsonderzoeksinstituut dat uh, in het geval van het Sociaal en Cultureel Planbureau eigenlijk vooral bezig is met de gevraagd en ongevraagd uh, advies te geven en onderzoek te doen naar de effecten van beleid op eigenlijk het sociaal-maatschappelijk beeld van Nederland. Uh, daarbij probeert ze ook de, de Nederlandse overheid de spiegel voor te houden hoe het gaat met Nederland en waar eventueel de knelpunten zitten. Oh, ik vond het een, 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 een prettig open gesprek waar uh, gesproken is over de ambities uh, bij Aruba of bij uh, meneer Eman over het oprichten van een sociaal en cultureel planbureau. Waar men aan de gang wil eigenlijk om een goed beeld te kunnen schetsen over waar de, wat, de, wat de stand van het land in Aruba is, waar de sociaal-maatschappelijke aandachtspunten zijn, wat eventueel uh, voor beleid kan worden gebruikt natuurlijk om de sociaal-maatschappelijke en de sociale cohesie eh, op Aruba te verhogen. Er zijn denk ik, eh, onafhankelijk van de omvang van een eiland, altijd uitdagingen bij het oprichten van zo'n instituut. En die zullen soms nog wat scherper in focus komen vanwege de omvang van het eiland. Maar het creëren van de juiste, juiste randvoorwaarden, zoals de, hoe het institutioneel is geborgd, um, of er samenwerkingsverbanden bestaan met andere uh, overheid en semi-overheidsinstituten zoals het CBS in Aruba, de Universiteit van Aruba. Uh, de financiële mogelijkheden die natuurlijk ter beschikking worden gesteld, de onafhankelijke positie. En uh, Nou ja, het, het ontwikkelen van een instrumentarium wat heel goed rekening houdt, niet alleen met het goed beeld schetsen van hoe het gaat in brede zin op Aruba, maar ook natuurlijk zicht heeft voor de unieke uitdagingen waar, dat een eiland als Aruba heeft. En dat gaat bijvoorbeeld over milieuproblemen die, waar we ook over gesproken hebben. We hebben ook gesproken over inderdaad de rol die het SCP kan spelen als het gaat om het verlenen van, van advies, meedenken, eventueel kijken welke, exploreren welke vormen van samenwerking, onder welke voorwaarden dat kan gebeuren. Dus daar hebben we het ook over gehad. Ja. Esei ta pues palabra di entre otro un funshonario halto den SEP tambe a reuní ku e direktor ai presente pa asina aki por duna mas kontenido i mira kon un birou asina aki pa asina aki duna mas refuerso na lokual ta e maneho ku tin ku wòrdu stipulá na nos islanan manera mas remarká e último tempu aki ku mi tabata presente asta na tripartit hopi biaha Aruba ta gaba su parlamentarionan ta gaba Kon e maneho aki ta pone ku e sifrasnan finansiero di nos isla ta bai dilanti i asta Sint Maarten ku Kòrsou ke haña un tèknische briefing mas amplio pa asina aki mira kon nan por ehekutá e maneho aki. Pero naturalmente algu ku no ta dileniá den lokual ta e parti aki di splikashonnan ku sigur miembronan di koalishon den parlamento ta splika e otro islanan ruman ta lokual ta e kosto ku e kartera di nos pueblo ta pasa den dje. Esaki e falta aki di kisas di ehersé òf pone un vishon tras di lokual ta e maneho ta algu ku ta karesé aktualmente i nos por mira esaki reflehá den entre otro nos poder di kompra. Pa asina ei mes un sosial Cultureel Planbureau lo trese mas kontenido na lokual ta reenforsá e maneho ku mester aktualmente wòrdu kambiá Pa asina aki duna mas oido na locual ta e necesidadnan di nos pueblo. Speed, naturalmente nos a haña oportunidad pa bishita masha hopi otro expertonan, politiconan aki na Hulanda, pero esey ta sigur algo cu den e transcurso di e siguiente dianan nos ta bay ta treciendo pa dilanti. Pa nos rekapitulá e bishita aki nos tin E señal ta manera kai aki for di Hulanda. Sigur ku si i danki pa e oportunidat. Saludos tambe na Speed i Patrick na Aruba. Nos ta sumamente contento cu durante di e periodo aki nos por a cambia hopi di e perspectiva cu tawata tin pa locual ta trata desaroyo na Aruba. Nos a mira ultimo tempo un tension creciente entre gobierno y Hulanda, un preocupacion ariba un discusion ariba un Rijkswet, a primiti cu lo ehecuta Rijkswet y despues a cambia di idea. Esaki hasta a conduci na un impuesto extra riba e rente cu nos ta paga pa fiansa. Pa e motibo ey nos a sinti necesidad pa bin Hulanda cu un delegacion hunto cu mi colega y consehero den e caso aki di fraccion di avp Wendrick Cecilia pa nos por trece aki na Hulanda Un pensamentu, un perspectiva mas fresco, mas nobo, mas optimista, mas constructivo di loke Aruba lo por haci cu Hulanda. Naturalmente den esaki nos capacidad pa haci esey no ta worde poni na duda, motibo cu durante e gobernacion anterior di nos, Hulanda y Aruba tabatin un cooperacion strategico cual hopi cos a worde realisa. Pa e motibo aki, Nos a sinti e necesidad pa utilisando e contacto cu nos tin, no unicamente cu partidonan ruman, pero hustamente tambe cu partidonan nobo cu ta a lanta na Hulanda cu bastante oportunidad pa tin avancenan grandi den e resultado di eleccion cu ta bay bini, hustamente door di nos relacion cu entre otro partido CDA. Den e partidonan nobo tin hopi personahenan, manera ku bo por a topa Olga van Dijk, ku tabata un personahe ku un tempu Hasta a bin asesorá nos na Aruba durante elekshon 2005 pa traha programa di partido i awe ta un persona prominente, e ta direktor di e departamento di Ruimtelijke Ordening, pero e ta tambe e kandidato prominente ariba e lista di partido Omtzigt i e partido ei ta proyektá pa bai haña hopi asiento durante e elekshon aki i un figura asina ku tin e konosementu manera Olger tin di Reino Holandes tin chèns hopi grandi no únikamente ku e ta bira Tweede Kamerlid pero e por a bira tambe un di e figuranan prominente pa ora trata ku e islanan. Ke men den e sentido ei ku Humbertus Cornelissen a un persona ku hopi hopi aña kaba tin simpatia pa nos ku ta señor Rob Jetten nos por tabatin reunionnan hopi fruktífero i por a sinti Marco seka Tur ku nos a bishitá, no únikamente e resepshon ta kaloroso, e rèspèt t'ei i e kariño t'ei tambe, pero mas importante por ta ta ku e dos puntonan prinsipal ku nos a planta tur kaminda ku nos a bai, tòg a haña hopi mas apoyo ku mi mes a pensa. Mi no ta tin duda ku na Hulanda lo tin apoyo pa e idea di un Sociaal Cultureel Planbureau pasobra e ta hunga un ròl esensial den e desaroyo di Hulanda pa konektá ekonomia ku e aspektonan sosial ekonómiko. Manera bo a bisa korektamente awor ei ta menshoná yen sifra bunita di turismo òf di GDP, pero realidat ta ku e pueblo ta sufriendo, tin un pobresa, tin poder di kompra, cost of doing business, ora mi papia ku empresarionan ta bisa mi kostonan pa hasi negoshi a subi, pero no tin un instituto ku ta hasi e análisisnan aki i ku ta partisipá den e diálogo públiko pa pone e sifranan aki hopi visible i hopi kontundente den e diskushonnan. I p'esei nos ta kere ku Sosial Kultureel Planbureau ta nesesario. Partidonan ku nos a papia kuné di tur ideologia a sostené e pensamentu aki. Uno mas sensitivo, Marco, ta esun ku nos a bin ku e idea mirando ku gobièrnu di Aruba a pidi un kwijtschelding pa e suma di nuebeshen miyon florin i a bin un reakshon hopi negativo den Tweede Kamer i di gobièrnu pasobra ta konsiderá un poko un inmadurez ku bo no ta kumpli ku sierto akuerdonan ku pa palabrá di bo Rijkswet i despues bo ta bin pone komo un kondishon esei a krea tòg un sentido di deskonfiansa i nos ta pensa ku avp tin un responsabilidat pa buska un salida pa Aruba for di e situashon aki. P'e motibu ei nos a kontemplá na Aruba kaba e frakshon huntu nos a sinta i promé ku nos a bin aki nan nos a pasa prepará i realmente ora ku nos a yega aki mi a papia ku señor Donner mas komo un konsehero ku un persona ku ta bai disidí riba dje pasobra e ta minister van Staat awo pero e ta un gran konsehero i mi a sinti motivashon pa karga e idea aki ku tur ku nos a papia despues i espesialmente ku prome minister Rutte mi por bisa bo ku el a bai di akuerdo pero mi a sinti tòg ku nan tabata reseptivo pa e futuro gobièrnu evaluá e posibilidat ku lokual Aruba debe Hulanda i kada un pago ku nos hasi no bai Hulanda pero bai den un fondo di invershon i e fondo di invershon ei ta bai wòrdu dediká na bisa enseñansa, na infrastruktura, na nos barionan, na nos monumentonan, na inovashon, na hasi Aruba mas duradero, mas sostenibel, por ta tambe pa temanan nobo ku ta bai bin ku e periodo di tur artificial intelligence, tur e retonan nobo aki nos mester invershon. CFT ayera a saka un un konseho ku nan ta bisa nan ta nota ku tin falta di invershon na Aruba. Por sierto ta kontento ku CFT a kuminsá papia di invershon. No tabata un tema ku nan tabata papia riba dje pasobra durante ocho aña di nos gobièrnu kada bes ku nos tabatin sumanan di PPP of kopa invershon nos tabata pasa hopi trabou pa kombensé un CFT ku esakinan ta nesesario. Bo no por laga Infrastruktura di bo pais kai, bo no por laga e monumentonan kai, bo no por laga edifisionan kai, bo no por laga bario, skolnan kai. Nos tabatin hopi komplikashon pa por a konvensé kada biaha CFT di e balor di invershonnan aki. Awe nos ta mira nan i CFT tambe ta mira nan, pero no tin fondo pa invertí pasobra si nos mira e presupuesto di gobièrnu kada bes nos no ta wak ku tin plaka pa invershon. Anto p'esei nos ta kere ku e proposishon ku frakshon di avp bin kuné pa nos bai invertí Via di un modelo asina kaminda Aruba su pagonan e ta bai karga e disiplina presupuestario pa kontribuí na e fondo, pero e kontribushon ei ta bai den un fondo ku ta bai perkurá pa invershonnan na Aruba i tur kaminda ku nos a yega. Nos no a sinti ku a deskartá e pensamentu aki. Lógikamente, lo nos tin ku sigui papia. Awe nos ta tambe na Binnenlandse Zaken, nos a papia ku e direktor general di Koninkrijk Relaties. Nos a planta e idea i e pensamentu aki tambe i nos ta sinti ku lógikamente un gobièrnu demisionario no por disidí riba dje, pero manera ku Minister Jetten a bisa e ta bai kana un proseso awo i tambe nos a skucha otro lidernan a bisa E documento aki ta bay cana un proceso y e gobierno nobo y e parlamentarionan nobo sigur lo bay tuma nota di dje y nos tin cu sigui haci un trabou pa e worde realisa. Naturalmente ora ei bo no pensa cu un fondo asina aki lo kisas mara cu mester bay haci e ora ei inversionnan cu ta Hulanda kisas ta disidí ora of ta kompanianan solamente hulandes. E hopi bia tin e ámbito di outonomia tambe den ku ta hunga un ròl den e desishonnan aki. Korekto, esei ta algu ku nos tin un bon eksperensia kuné den e sentido ku un tempu Aruba tabatin un fondo di FDA. Esei tabata den tempu di gabinete Henny Eman a yega na un akuerdo ku Hulanda ku tur e plaka ku tabata tin destiná pa ayuda di desaroyo ku tabata kana un kaminda hopi birokratico pa wòrdu invertí, a disidí ku ta hink'é den un fondo di invershon ku a wòrdu manehá pa Aruba Investment Bank i durante e último e diesinku añanan ku a manehá e fondo ei huntu ku Hulanda en bèrdat a Determiná un meerjaren programa, pero Aruba ta tin hopi bos den esei i for di e fondonan aki hopi kos a wòrdu hasí den enseñansa, pa lokual ta trata tambe e desaroyo mes di gobièrnu, formashon di hendenan den gobièrnu, hopi a wòrdu invertí den proyektonan ku ta yuda fortifiká e kapasidat di gobernashon, pero tambe hopi durante nos periodo di e fondo aki a wòrdu utilisá pa embeyesimentu di e produkto Aruba. Cocolishi ta un edifisio ku a wòrdu finansiá for di esei, hopi monumentonan ku Aruba a restorá durante nos gobernashon, hopi di e skolnan, hopi di e barionan a wòrdu finansiá for di esei i awor nos ta sinti falta. Ken ku bo papia ta bisa dikon no ta sigui renobá e barionan manera durante nos gobernashon? Dikon no ta sigui mantené e monumentonan durante nos gobernashon? Pasobra ku e gobièrnu ki no ta alokando e plaka p'esei, pero tampoko tin un fondo pa por finansiá e kosnan aki ta bastante kostoso i p'esei nos ta kere ku plantando e idea aki trempan asina promé ku un gobernashon nobo wòrdu formá e ta hopi importante. Anto Marco, manera bo tabata bisa awor, awenochi nos ta bai risibí nos young professionals akinanan den Ondernemingshuis. Un gratitut ku a pone e lugar disponibel na señor Hans Biesheuvel i nos kolega Wendrick ta bai kompartí ku bo un poko mas di e anochi aki ku ta bai ta hopi importante Pa nos, pasobra nos kier trese nos young professionals bek, nos ke skucha di nan kiko ta e faktornan ku por hasi nan mas interesá den yega bek Aruba i pa nos un anochi asina ta hopi importante. Danki, danki. Despues palabra señor Eman tambe nos tin Wendrick Cecilia ku sigur ku un hoben di 27 aña a sigui di serka tur e reunionnan aki i asina aki tambe a bin pa asina aki haña un eksperensia di lokual ta Come y bebe di e politica aki na Den Haag. Wendrick sigur bo a haña pa conoce diferente politiconan di Hulandes, Hulandesnan di taya cu ta naturalmente dicidi hopi biaha un poco di locual ta e maneho tambe pa nos islanan. Anto awe naturalmente bo tambe ta parti di locual ta e bishita na Binnenlandse Zaken Koninklijke Relaties. Kico bo conta nos di bo experiencia en total? Un felis anochi Marco, un felis merdia pa tur esnan ku ta sigui nos na Aruba. Pa mi ta un placer un biaha mas. Awe nos ta clausura nos lista di reunionnan ku nos a sostene e ultimo simannan aki. Reunionnan ku institutonan hulandes hopi importante, ku politico hulandesnan hopi importante, ku figuranan publico kinan na Hulanda hopi importante. Nos a comparti nos pensamentonan y nos vision como fraccion. Pa mi, claro, un placer di por a compaña lider di fraccion Mike Eman ariba e reunionnan aki. Nos a comparti nos perspectiva ariba e Sociaal Cultureel Economisch Planbureau cu nos kier institui pa Aruba. Tambe nos a discuti ariba un alternativa pa e solucion di e problematica cu tin awoki na Aruba cu ta e cuestion di e debe, e coronaschuld cu nos tin cu Hulanda y con na un manera creativo y innovativo nos por bay atende cu esaki. Nos a hasi bishitanan, por ehèmpel, na Minister di Estado Piet Hein Donner. Nos a sostené bishita tambe ku Paul Schnabel, ku ta eks direktor di Sociaal Cultureel Planbureau akinan na Hulanda. Nos a reuni tambe cu Jan Peter Balkenende, ex prome minister di Hulanda. Nos a reuni tambe cu Mark Rutte cu ta prome minister dimisionario kinan na Hulanda. Tur ta figuranan hopi importante cu tabata tin un sentido positivo ora cu nan a scucha nos proposicion, pa motibo cu e problematica cu ta hunga rol den esaki ta uno cu tambe ta hunga rol kinan na Hulanda. Nos tin un economia cu ta produci fruta y e fruta no ta yega na nos hendenan, no ta yega pa esnan cu ta laborando, por ehempel den e sector turistico nos ta scucha tur dia cu tin un economia cu ta crece, un economia cu ta expande, turismo cu ta aumenta, tur dia tin mas turista, pero nos sa cu e calidad di bida di cada un na Aruba no a sinti un avance den e ultimo seis añanan aki di gobernacion y con bo ta conecta e frutanan economico na un bienestar general di tur hende, esey ta un reto cu tambe tin ki nan na Hulanda y pa es motibo institutonan manera Sociaal Cultureel Planbureau ta hunga un rol hopi importante den asesora y alerta gobierno ariba tipo di temanan aki. Por ehempel si bo wak e enfoke di e gobierno e ultimo seis añanan aki ta implementa medida ta simplemente ariba Kustia di pueblo saka i ranka mas plaka i nan ta repartí esaki entre nan mes. I mi ta kere ku esaki ta un manera robes di aserká gobernashon di un pais Aruba. I lokual ku ta remarkabel tambe ta ku si bo bai enfoká tur bo esfuersonan solamente ariba e indikadornan finansiero, bo ta pèrdè for di bista e realidat sosial ekonómiko ku bo hendenan ta biba den dje. I un Sociaal Economisch Cultureel Planbureau ta hasi investigashonnan independiente, objetivo ariba e indikadornan sosial ekonómiko, e kalidat di bida di hendenan. Nan ta sinti ku nan a avansá, e konfiansa ku tin den instituto ku ta gobièrnu. Hopi hende ta sinti ku nan no por konfia den gobièrnu mas pasobra e gobièrnu no ta respondé na nan nesesidatnan mas. Tur esakinan ta faktornan ku ta bai yuda tambe krea konfiansa bèk den gobièrnu, pero mas importante, un Sociaal Economisch Cultureel Planbureau ta un spil di bo komunidat. E ta e refleho di e dolor, e preokupashon i inkietutnan ku ta biba den bo komunidat bou di kada ser humano, kada esnan ku ta biba den nos komunidat, ma tambe di e parti di e mundu komersial, nos empresarionan, e tambe ta esnan nos penshonadonan, nos grandinan, nos hóbennan, nos hóbennan profeshonal ku ta sinti ku na Aruba no tin un empleo di kalidat unda ku nan ta wòrdu rekompensá òf balorá i ta disidí di imigrá otro pais. Tur esaki nan ta aspektonan ku un Sociaal Economisch Cultureel Planbureau ta trese den bista. E ta un spil di bo komunidat. I asina si bo tin e bista aki, bo por formulá maneho mas mihó, bo por formulá maneho hopi mas dirigí ariba e nesesidatnan den bo komunidat. I esaki tambe a kai den bon tera serka politikonan hopi prominente kinan na Hulanda. Nos a reuní por ehèmpel ku un Rob Jetten, ku ta lijsttrekker di D 66, un partido politiko hopi prominente kinan na Hulanda, Henry Bontenbal di CDA. Tambe nos a reuní ku Olger van Dijk, ku ta riba lista di Pieter Omtzigt, ku tin un proyekshon hopi hopi grandi pa ta un di e partidonan mas grandi kinan na Hulanda. I tur Tur tin un sentido hopi positivo pa cu e proposicion di partido avp cu semper a trece un politica constructivo, un politica innovativo. Atrobe ta proposicionnan hopi innovativo y creativo worde presenta pa lider di fraccion Mike Eman den e ultimo dianan aki. Y awe nos ta bay sostene un reunion cu nos hobennan profesional pasobra un otro tema cu a trece nos Hulanda ta e inquietud cu ta biba cerca nos Na Aruba ku nos tin profeshonalnan, ku nos tin hóbennan ku ta bini Aruba, ku ta bini Hulanda, diskulpa mi, bin studia, ta terminá nan estudio pero ta disidí ku Aruba no ta sufisiente atraktivo pa motibu di falta di oportunidat, falta di un vishon, falta di algu ku ta krea entusiasmo den nan pa nan por bin bèk Aruba. I esaki ta un punto di diskushon ku tambe a trese nos Hulanda. Awe nos ta reuniendo ku nan pa nos por skucha di nan kiko ta e bareranan ku tin Na e momentonan aki ku ta impidí nan di bin bèk kas i bin kontribuí na un vishon pa nos pais. I mi ta kere lokual ku ta ousente na e momento aki ta un vishon ku ta krea entusiasmo pa nan por bin bèk i forma parti di un vishon grandi pa pais Aruba. I awe nos ta bai kompartí ku nan nos pensamentonan pa nan tambe skucha di nan kon nos por bai duna kontenido na e vishon aki. Thank you. Esta pues Wendrick Cecilia Speed tambe a conversando cu nos aki di 24.com pa por haña un resumen di locual ta e bishita di oposicion di partido avp cu aki sigur a trece un aire fresco na locual ta diferente temanan cu asina aki mester crea naturalmente pa por habri caminda pa nos isla por sigui progresa den e transcurso di e siguiente dianan. Speed, mi presencia aki na Hulanda no a culmina manera bo sa, mañan Tin naturalmente locual ta e tenimento di ambos banda di medaya pa locual ta e caso na Hoge Raad, e proceso di casacion cu ta andando pa matrimonio di mesmo sexo di Corsou y na Aruba naturalmente esaki lo ta tumando lugar pa un or di atardi ora di Hulanda y nos di 24 dot com sigur lo ta treciendo mañana un reportahe mas amplio mes nos manera bo por sa. Ya caba e delegacion di locual ta Fundacion Orguyo ta aki na Hulanda. Y como tambe nos lo ta pendiente pa asina ki haya nan nan observacionnan. Y naturalmente mañan tambe tin entre otro un reunion di Genootschap Nederland Aruba, reunion anual cu ta tuma lugar tur aña. E biaha aki ta na Den Haag y unda nan ta bay ta tambe papiando, treciendo padilanti locual ta diferente puntonan di atencion cu mester worde atendi pa e comunidad di nos isla cu ta biba aki na Hulanda. Speed keda pendiente pues, pasobra nos reportahenan sigur no a kaba. Masha hopi informashon mi tin pa bo aki, dus prepará pasobra djaluna nos ta bai ta sigur hopi okupá tambe ku resumen di tur loke tin den e kontensimientonan den e fin di siman aki na Tera Friu. I mi kier a bisa bo ku pa e kaso di kasashon pa loke ta matrimonio di mesun sekso etsetera, Pedro ta biniendo pa reforsá bo bou tambe pa e ta ya sali kaba awe pa New York i via New York e lo subi avion i lo yega Hulanda mañan den ora den ora di trempan di mainta pa asina e topa bo i pa asina bosnan atendé e situashon ku ta andando den momentunan ei ku ta un kaso hopi interesante. Gobièrnu a laba man bent'é den skochi di hues i Awor aki nos ta wak mañan ora ku si hues bai rèks o bai links, nan lo bisa, ya, ta kulpa di hues, ta hues a disidí i bo ta nan mes ta habi espasio pa otronan disidí pa nan. Pero esei ta e situashon ku tin awor aki. Aruba ta medio dividí riba e asuntu aki i pero ta interesante e kaso aki i bo mes sa kon Hulanda ta, Hulanda ta un otro mentalidat pa loke ta e asuntu aki di di matrimonio di mesun sexo, tur esakinan, nan tin un mentalidad full diferente. Na Aruba e cultura ey ainda ta un parcialmente tabu, aunke tin un grupo grandi tambe cu ta para atras di esnan cu ta grupo di mesun sexo. Bo por a mira e manifestacionnan cu tabata tin di tur dos grupo, tur dos grupo tabata grandi, pero ban wak un cos lo bay termina Awor aki ora ku hues tuma un desishon i bintikuater ora, naturalmente loke ta kos ku tin di aber ku Aruba, nos ta presente unda ku ta. Nos tambe ta presente na San Salvador tambe, na El Salvador pa e Miss Universe, ya kaba nos koleganan ta den e direkshon ei, of nan ta ei kaba, i nos ta for di Den Haag tambe pa kubri tur esakinan. Marco danki, nos ta keda pendiente pa djaluna e ora ei ariba e situacion di e caso aki y mucho mas cu bosnan tin pa trece pa e comunidad di Aruba. Mañan djabièrnè. Te despues. Tur bon. Mientras tanto na Aruba, na Aruba, mientras cu bosonan ta coriendo tras di noticia na Hulanda, na Aruba tambe nos tin un Un bishita, la cosa un bishita real cu di un ex reina di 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 Majestad la reina ex ta na Aruba y bo mira cu bo mira cu Malon Gumbs ta tur caminda su tras pa cuid'é pa niun hende yega cerca anto e ta na Aruba awor ki ta un prinses e ta prinses y e ta moviendo. Y nos tin Leo German cu a sigui tur e movicionnan aki for di mainta y m'a tende cu hasta tin placa tambe el a haci dos bishita caba. Conta nos un poco Leo, con a bay? Spito, feliz tarde y sigur tur e radio oyentenan di Boguia y tambe usuarionan riba 24 ora dot com. Si, Speed, awe ta ta e yegada sigur di Prinses Beatrix despues di seis aña e ta bek na Aruba. E tabata dos dia na Corsou. I awe lega parti mainta ongeveer banda di un dies or i binti nei mas o menos el a aterisa aki na Aruba i e prome bishita tabata mas ku klaro na Parke Neftali Henriquez na unda ku ta tin enkuentro ta tin muchanan di skol di Reina Beatrix ku a yam'e un kaluroso bon bini tabata tin un baile pa e Prinses Beatrix. Tabata tin intercambio tambe di regalo y despues a bay sinta cu ocho mucha tata tin nos ta bisa e honor pa sinta hunto cu Prinses Beatrix den un den un oficina den un local unda cu tur e ocho muchanan tata sinta dilanti di Prinses Beatrix ta combersa haci preguntanan di unda di unda e mucha ta di cua parti kico ta e deseo pa locual cu ta trata e E ke mucha kier wak nos ta bisa na Aruba y mas cu claro e muchanan ta ta conversa cu Prinses Beatrix. E ta ta hopi leuk di sinta wak un rato, mas o menos un dies minuut ni speed con e muchanan tabata ta papia cu e Prinses Beatrix. Despues nos a sali pafo y djinanan na e momento aki E ta ricibiendo nos ta bisa un baile, locual cu bo ta wak riba imagen awor aki ta un baile cu muchanan a haci pa Prinses Beatrix. Esaki nan ta e muchanan di Reina Beatrix School. I mas ku klaro di enanan nan a sali pafó pa hasi nos ta bisa un bunita entrega di un chèk na unda ku di presente tabata Jantje Beton ku tabata na Aruba, persona ku ta nos ta bisa for di Hulanda, nan ta esunnan ku ta nos ta bisa Construi parkenan speeltuin pa muchanan. Anto den e caso aki tabata presente y asina haci un donacion di un punto cinco miyon euro. Nan ta haya esaki hopi importancia. Asina e ta hopi importante pa nan por construi nos ta bisa dos ablief. Pa parti ta entre e islanan of? Korekto, sí, korekto. Dus den esaki Aruba tambe ta, nos ta bisa forma parti di esaki i nos ta tin un kombersashon mas despues bo ta beu aki riba e plataforma di bintikuater ora dot com ku Daniel na unda Daniel di sede. Daniel Tecklenborg. Daniel, Daniel Tecklenborg. Korekto. Oké. Anto di nan a splika ku nan ta bai wak nos ta bisa e parti área di pariba di brug i tambe nos ta bisa Parti di Santa Cruz cu tambe lo bay ricibi esaki. No tin e tereno ainda, pero si esey ta e locual cu nan ta bay stop den futuro. Y un rato pasa nos ta tin e gran noticia cu cu e bishita tambe tabata na Telefon Hubentud y despues di binticuater aña nan a relaunch nos ta bisa un logo nobo. Dus. Despues di cuanto aña? Despues di binticuatro aña. Binticuatro aña. Dus awe Prinses Beatrix tin su agenda, tin su tin su caminda na unda cu tin tin nos ta bisa su agenda na unda cu ta bay bishita y mas cu claro e team di binticuatro ora tambe ta forma parti. Pero si mi no ta equivoca nos tin nos ta bisa e telefon. pa hubentud. Meneer Snake ta bay trece un tiki informacion durante bishita di Prinses Beatrix ayanan secanan na Telefon pa Hubentud. Laga nos trece e cobertura aki pa bo cu ex Reina Beatrix y awendia Prinses Beatrix cu su bishita na e islanan di Caribe Hulandes. Oké, drie, twee, één, ja! Nou, awe nos a risibí bishita di Prinses Beatrix. Pa nos un honor di mes, pasobra e ta un bishita kaminda ku a bin mira kiko tur nos ta hasi for di loke ta e telefon, email, chat. Ku tur dia, for di djaluna te ku djadumingu, ta wòrdu atendí dor di nos mentoranan, tur mucha hóben adolesente di e isla di Aruba primeramente, pero for di aña pasá tambe nos a kuminsá ku e servisio na e muchanan di e isla di Boneiru, Saba i Sint Eustatius. El a skucha tokante di ful esaki, el a keda hopi impreshoná ku e trabou ku ta wòrdu hasí dor di primeramente e mentoranan pa skucha tur e mucha hóben i adolesentenan aki di kiko tur por ta bibando bou di nan. Banda di esei tambe ta tin momento ku nos por a duna e splikashon di kon nos ta zòrg pa pafó di e orario di dos or pa seis or e tardi ku ta telefon, email, chat ku nos por keda duna e servisio. Nos sa ku un problema no ta pasa solamente entre dos or ku seis or, pero promé ku esei tambe i despues di esei tambe. No, i nan a laña splikashon eigenlijk tokante di por ehèmpel tur e lezing, workshop i proyektonan ku nos a duna den skolnan, padvinderij, klupnan deportivo durante di e ora i mainta por ehèmpel. Di un ocho ori mainta te ku un dos ori tari, nos ta den tur skol akinan na Aruba ku lezing, workshop i proyektonan. El a informashon di esaki, el a informashon di kiko ta e tema di e proyektonan. Pues esaki ta duna un indikashon tambe di kiko ta bibando bou di nos mucha i nos hóbennan akinan na Aruba. Esei ta mustra bo ku komo organisashon nos no ta sinta wara eindelijk pa e mucha ku e hóben tuma na kontakto, pero nos ta bayendo preventivamente ku e one tri one outreach den e skolnan pa ku esaki. Banda di esei tambe hopi kontento di anunsiá nos tabata preparando pa e momento di presentá nos logo nobo. Aña pasá nos hasi un kompetensia di pintura, ocho skol básiko, sinku skol voorgezet onderwijs. Nos a saka primeramente un ganador pa loke ta e muchanan di skol básiko i tambe hóben di voorgezet onderwijs i despues nos a saka un overall winner. E tabata sinti hopi bon pasobra mi work hard riba e pintura so anto ora mi a gana mi tabata hopi happy. Kiko a inspira bo pa e pintura? Well, verschillende kos, mane e blauw tabata inspira mi pa Hopi kos manera bandera di Aruba tin hopi blauw y e black outline tabata manera un bescherming. E overall winner den e kaso aki tabata Sophie Bel Raffini ku a trese un pintura ku ta ilustrá loke nos tabata buskando, algu ku ta bai representá e organisashon pa e siguiente bintisinku añanan. Nos ta kumpliendo binti di novèmber awo ku ta dia nashonal internashonal di derecho di mucha, pero nos tambe ta bintikuatro aña pasá ta promé bia ku un mucha lanta telefon na Aruba. El a primi un treson y el a haña ayudo na telefon. Nou, so nos ta preparando organisatie cu diferente instrumentonan sustainable pa asina aki nos por tei pa 25 aña mas aki na Aruba y tambe na islanan bes natuurlijk. Hopi bon, hopi bon meneer Snake, hopi bon. Pabien cu bosnan 24 aña y tambe un pabien cu bos a un bishita asina importante durante e dia di awe. Shona no bai pasobra nos tin hopi informe pa bo y nos tin for di corte aki rato den ora cu nos bin bek e informacion ariba e asunto di testigo den caso di Flamingo. Bo ta sa kende nan pasobra den un peticion pa diferente testigo cu esnan acusadonan ke tin den corte pa bin testigua ariba diferente cos y mester bisa cu hues a tuma decision. Anto bo ta bai sa den foki ki desishon hues a tuma. Tur esei djis aki rato aki den Enfoke. Mientras tanto mi kier a bisa bo ku na Kampion bo ta haya bo piská, bai buska bo jampou mesora, bai buska bo filet di piská, bai buska bo bo dorau mahi mahi, bo mochi di pargo, bo piská kòrá hente. Tur esei, wan ste ku kabes pa sopi, bai buska di bo, pasobra mañan djabièrnè bo piská mester riba mesa ora bo ta saboriá, ora bo ta saboriá e notisiero tambe di Enfoke. I shona mi kier a bisa bo ku Fun Miles ta kompleto no, bo por gana un outo, un renchi diamanta, tanzanite i mas ku Fund Domino. Fun Miles su kampaña di fin di aña ta Fun den famia I online. Un kos kompleto, kos grandi ku Fun Miles ta pone pa e komunidat di Aruba. I Christmas Plaza Aruba, 20 di novèmber, wak bo ta pará trempan trempan pa bo buska bo kerstboom ariba Vondellaan pa bai kaminda patras di Banco di Caribe. Nuebe ora di mainta pa nuebe ora di anochi, e kerstboom ku ta ole mas dushi ta na Christmas Plaza, bo ta bai haye Patras di Banco di Caribe pa boy camin di nan me van land y nan bo ta bay haye. Botanica, oro y plata. Bo ta busca un crema Yanbal y habon of body lotion marca Yanbal. Hopi ta crema pa bo cara. E ta di Colombia y marca hopi bon y bendi. Nan tin produktonan orgániko original 100%. Tur produkto Natu Love. Habon, palo di santu ku ta saka holó masha dushi mes. Bo ta sendé i ta manda holó dushi den bo atmósfera. Tin bela di holó spesial, entre otro massage. Diferente tipo di azeta spesial. Tur esei bo ta haya na Botanica Oro i Plata ku ta keda den Zuidstraat. Zuidstraat. Ta patras di e ward di polis bieu grandi, bo sa esun bieu, patras dje ta Zuidstraat. Bo ta bini nan, bo ta mira e lugar di Botanica Ori Plata ku ta bende bela, nan ta bende imagennan, nan ta bende hopi kos mas ku bo tin mester, bo ta haye einan. Kòrda ku dia tres di desèmber na Den Haag bo ta bai haya na Grote Kerk e selebrashon di un feria, un merkado antiano pa Pasku. Bo ta buskando e ayaka di oro, tur loke ta e ambiente di e área aki, Karibe Hulandes, Aruba, Kòrsou, Boneiru pa loke ta Pasku. Awel e ora ei mi kier a bisa bo ku dia tres di desèmber e ta bai ta on di un or te ku nuebe di anochi, tres di desèmber na Grote Kerk na Den Haag. Wak pa bo tei, muchanan tin ku diesdos aña ta gratis i adultonan tin ku paga. En e pa bo haya ticket bo tin ku bai riba www punt e streep memei toko punt nl i nan ta kaminda ku bo bo por haya bo ticket. Tambe mi ker a bisa bo ku Digicel ta tin su Prime Ultra Bundle di shete dia i nan ta regalando tambe diesinku iPhone. I SVB kier rekorda bo ku e Mi SVB Trahadó Mobile t'ei pa asina abo por meld AO di manera mas fásil. Aruba Plastic Surgery and Aesthetics Clinic ta di Dòkter Patrick van der Linden. E ta un un ciruhano plastico reconstructive, ok? Abo tambe bo haci un cita y bo ta bay cerca dje yu di tera cu ta bek na Aruba y cu e ultimo tecnologianan como ciruhano plastico. 588 22 49 ta e number di telefon. Limpi limpi! Djasabra awo, diesun di novèmber, n'e Ballpark di Sabana Basora na Pos Chikito bo tambe por bin benta bo sushi ku Limpi Limpi. Tambe mi ker a bisa bo ku Oxi Plus t'ei na Hulanda tambe. Bai riba oxiplus.nl i haya sa mas di Oxi Plus na Hulanda. I na Aruba bo ta haye. Tur caminda den tur botica y tambe na botica Eagle tambe nan tin extra descuento pa comundé. Y bo por gana hasta premio awor, bo por bo por gana premio cu biahe crucero, biahe crucero bo por gana cu Oxi Plus. Con bo laga? Nan tin awor ki bo ta cumpra bo por gana hasta un biahe crucero. Bo ta bay djis djis bo tene di dje, djis aki rato. Y naturalmente tambe mi kier a bisa bo cu Kooyman Tin su campaña Gana y comparti alegria e Pascu aki cu Kooyman, 75 florin of mas na Kooyman, swipe bo kachi di Fun Miles y bira un dje cuater ganadornan cu lo ricibi 250 euro pa compras na supermercado, mas 2500 Fun Miles, tambe 500 florin pa fundacion local di bo escogencia y e campaña aki ta valido for di prome di november te cu 20 di december. Shop Gana y comparti Alegria ku Kooyman. Tambe Partido Raiz prome di december ta saka ganador di nan auto electrico. Bo ta compra dies seldo, bo tin chance di gana un auto electrico. Esey ta ku Partido Raiz. Primito Pest Control ta e raton matador. Bo tin problema ku insecto, sangura, kakalaka, fruminga, raton? Hermano, no ta problema. Flit paden, flit pafó i nan ta kaba ku tur insekto. Tuma kontakto ku nan awe na 588 4000. Si bo bai na nan kiosko pariba di Subway òf Digi Subway òf Nagico na Dakota, nan tin un kiosko, nan ta bende insektisida, nan ta splika bo kon ta traha kuné, bo mes por hasi e trabou tambe. Restaurantnan di Wine and Dine ta ei pa bo. Sí, restaurantnan di Wine and Dine tambe ta ei pa bo. Anto, kòrda bon, bo por bai kome na Hadicurari, desayuná, lunch, dinner. Na Mumba tambe, hasta cu ambiente di musica, pero fe mainta caba tin desayuno tambe na Mumba. Bo por bay tambe na Fishes and More, Salt and Pepper, dushi cuminda. Salt and Pepper tin un tremendo desayuno tambe, tende? Bay bishita nan. Tambe bo por bay akinan na Surfside Beach Bar, pabou di Coral di Airport. Bo por bay bishita tambe si bo ta desea. Esun kinan na Café de Plaza. Ke pasa tambe den Wilhelminastraat, nan ta warda bo restaurantan di Wine and Dine. I nos tin un notisia pa bo di Wine and Dine ku mi ta bai los awe of mañan. Pa bo mes sa, tur hende ke kome di restaurantan di Wine and Dine. Tene aki, abo tin, bo ke, bo ke smile sin miedu? Bo ke un bonita dentadura? Ta bo chèns awor aki pa bo probechá di e. E temporada di fin di aña ku e Black Friday ku tin na Dental Solution. Black Friday na Dental Solution. Black Friday ke men bon prijs, extra descuento. Y esey ta Dental Solution ku Ernesto Bermudez ku tin tecnologia di implante y tambe nan tin un perfeccion y precision ariba loke ta implantenan dental. Esey ta hendenan, artistanan local entre otro ta bishita Dental Solution. Tur nan number di telefon tambe ta 585 32 55. Hasi bo sita y smile sin miedo ora cu bo ta hasi uso di e servicio di Dental Solution. Tambe mi kier a bisa bo cu Gloria ta warda bo. Bo sa ku Gloria, bo por wak bai nan, bo por kome na Olive Garden, PF Chang, Starbucks, tur e lugarnan aki, Let Us Eat, Starbucks, etcetera, Pizza Pizza, nan ta warda bo. Bo por bai Stay and Play, leke muchanan hunga. Bo por hasi Gloria Eats tambe now ku ta available awor aki. Mester bo pidi via telefon i bo ta pasa busk'é sin problema. I bo por wak movie i e muchanan na Stay and Play. Ta hunga bay gol. Si abo ta bin trempan trankil bo tin lugar bo por sinta ku bo laptop tin wifi hasi bo trabounan i bebe bo kofi trankil di Starbucks. Tur esei bo por haya bou un dak. Aya na Gloria. Airtag ta on ku su Black Friday full November. Airconan na prijs spesial ku Airtag paso e Black Friday ta full November. 699 heldu bo ta hay un airco kaba. Ganga ku kita ganga ganga. Sinku. 92 25 40 Yama nan awo 583 9944 Curristraat 2 Einan nan ta situa. Kora bon tambe ku mi ker a bisa bo ku Clyde awor aki tin su estilo pa make up. Kon por laga nan ta spesialistanan esta The Beauty Salon e Beauty Salon di Clyde espesialistanan den kolo. Bo por yama hasi bo sita na 583 0700. Esei ta e numero ku bo tin ku yama pa bo trese un look nobo nobo ariba bo kabei. Ya bo sa, kambia hasta pa beyesa i elegansia durante un boda, kolor vibrante ku ta duna brio i estilo, duna brio na bo estilo, tur esei tin deskuentonan eksklusivo, tur esei tin ku e Beauty Salon di Clyde. Apex ta warda bo, pasobra nan tin bo cement ta warda bo, bo cement, nan tin bo pavers, bo santo pa basha, santo pa pleister, tur esei bo ta haya aya na Apex ku ta warda ariba bo, na Barcadera nos ta deliver tambe pa bo. Post Aruba NV, abo tin un kompania, bo mester servisio di bode, bo mester servisio ku proof of delivery, servisio di kurir, laga nos handle e pa bo. Esei ta. Post Aruba NV. Tambe mi ker a bisa bo ku un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolvi den un aksidente, yama un seis sinku. Nan ta bin dokumentá e aksidente, potret, deklarashon, ta bai seguro i e proseso pa drecha ta kana lihé. Tambe Smart System Security, alarma i kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi, Ta un adres tin. Smart Systems Security, 588 4259. Esei ta e number di telefon. A to Z Roof and Home Restorations. Bo tin problema ku bo dak di kas ku ta lèk awa den e temporada di fin di aña ku tin hopi awasero? Awèl A to Z ta ei pa bo. 741 48 dies. Nan ta bin hasi un inspekshon gratis pa bo, da bo un prijs spesial ku deskuento i. Decha bo dak pa bo, pa bo e awaseru ku kai no kai paden, ta pafó e mester kai, keda. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, lanta tur kos bai kuné, hasi un limpiesa total. Ekiponan pisá pa lasta un container di un lugá pa otro, tur esei Atco Heavy Equipment tin. Tambe e set on des ta di Office Systems, stulnan ergonómiko ku bo por sinta oranan largo. Trahando añas largo sin cu den futuro bo lomba ta sufri. Pasobra e stoel ta traha pa cuida bo lomba. Esey ta e set on this di Office Systems. Tambe tur loke bo mester pa bo administratie, material di oficina etc. Bou djun dak. Office Systems den Frankrijkstraat, un servicio hopi bon y hopi amabel cu e personal. Nagico! Sigurá bo vehíkulo na Nagico i bo no ta bai keda na pia. Pasobra èkstra benefisio ta konta pa bo komo kliente ku a sigurá bo vehíkulo. Anto bo ta sigurá bo outo, bo bròmber, bo hay un flat tire, nan ta bin yuda bo. Bo sera bo yabi den outo, nan ta bin yuda bo. Bateria baha, nan ta bin jump e. Tur esei nan ta hasi pa bo ku e servisio di Nagico. CarQuest, Bo ke service bo auto? Bai CarQuest ta pieda plat. Buska bo oil filter, spark plug, air filter, azeta, bateria, tapijt, wiper, bombillo, pito pa auto, kosnan pa laba e auto, tapi wiel, hopi kos nos tin pa bo. Bai bishita nan aya na CarQuest, nan ta warda riba bo. I si abo tin un vehíkulo ku ta pará pasobra auto bo ta e piesa, bai einan. Nan ta order e piesa pa bo i ora ke yega bo vehíkulo ta subi kaminda bèk. Tambe mi ker akorda bo riba Fast Ticket den Branch. E ta keda pariba di Wendy's Boulevard pabou di Digicel Boulevard. Aki ta kaminda bo tin ku bai si bo ke book un ticket. Bo ke bai biaha? Hermano, kla bo ta, brother. Kla bo ta. Nan ta na bo servisio i esei ta ku Fast Ticket den Branch. Bende bo un ticket, bo bai biaha unda ku bo ke. I nan ta i nan ta yuda bo tambe den e proseso si bo ke hasi kambio, nan ta yuda bo. So si bo bai book online, ta un dolé kabesa ku kita i bo tin chance di pèrdè bo ticket tambe. I si bo ke manda karga entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru, Inter Island Express ta ei pa bo. Asina ta, nan tin na mes un avion pa hiba e karga i dokumento entre e islanan. Aruba tambe mi ker a bisa bo ku Blossoms ta habri. Ayera mi a bai Blossoms un rato, mi a kome dushi bo sa, hopi dushi. Mi a bai ku mi kasá, anto ta tin yei turista, tin dos mesa einan un rònt di nos ful yei turista. Anto nan tur a kome dushi, nan a gosa, nos tambe a kome dushi, un tremendo servisio, nan ta nan ta entretené bo miéntras ku nan ta kushiná, e kòki hasi joke Kone. Ayera mi kasá bai kibra webo. Kaminda el a lanta, el a swing, kibra webo riba mesa. Kon por laga segur no e parti dje. Abo sa Maritza? Bo tambe bia sa moba bo ta kibra webo? Ok, kla tanto. Esei ta na Blossoms. Anto nan tin menu awor aki di Christmas. Nan tin Christmas menu. Yama nan reserva 586 3388. Eco gas tin bo boter di gas. Esaki ta e boter di gas. Na tanki flip, drive thru. Paga na bentana, sigui patras, nan ta saka e bòter bashí, pone un bòter yen, nan meta hasi servisio pa bo i bo ta sigui bo kaminda. Asina e servisio di Ecogas ta. Anto pronto na San Nicolas tambe nan lo bai habri. Ya bo sa, keda pendiente pasobra e kaso di korte, testigo ken ta bira testigo den kaso di Flamingo, hues a disidí kaba yama un par di hende pasobra petishon a drenta di parti di akusadonan. Anto dice, wara, wara, wara. Bo por benta nos den e lama brutu aki. Tin hende ku bin tin papia tambe. I hues a honra nan ku varios hende. Aki rato bo ta bai a sa ken nan ta. No move! Gana un trip crucero cu OxyPlus. Y mi ta usa OxyPlus pa dos aña caba. Y e resultadonan ta hopi bon. Sigur cu si, mi ta usando OxyPlus mas o menos dos aña. Mas di tres aña. OxyPlus promotion na tur botica di servicio. Cumpra bo OxyPlus na 20% di descuento y participa pa gana un trip crucero na juli 2024. Condicionnan ta aplicabel. Gana y comparti alegria e Pasco aki. Hoy mas! Cumpra 75 florin of mas, swipe bo kaartje di Fun Miles y participa pa gana 250 florin pa compras na Lee Sons, mas 2500 Fun Miles y tambe gift card di Lee Sons. Di 500 florin pa un fundashon lokal di bo eskohensia. E kampaña aki ta válido for di un di novèmber te ku 20 di desèmber. Kompartí e alegria den e temporada mas dushi di aña ku Koi Mas. Bo Pasku ta kuminsá e aña aki den e Antilliaanse Kerstmarkt buskando e Ayaka di Oro djadumingu tres di desèmber. Famia kompletu ta invitá den Grote Kerk den Den Haag. Bin saboriá nos platonan dushi manera ayaka, ham, nos kosnan di boka dushi di fin di aña, ku entre otro músika di aguinaldo, grupi tambú, Papa Pasku, ho ho! Entrada general diesinku euro riba www.e-streepje-riba-togo.nl. Mucha te 12 aña ta drenta gratis! Ke pasa? Let's start the island match. Awo. Hmm, esei ta pa bo. Mira aki. This one. Hi. This one is for Sint Maarten. Kla pa gana! Holo, m'a gana! Gana ta gana! Fun domino, now you know, let's go! Scratch, spin, match and win with Fun Domino. Explore the fun, Fun Miles. Bo ta traha? Bo ta inscribi na SVB? Awel, e app Mi SVB Trahador ta pa bo. Check e out den Play Store of App Store, download, registra y haña bo informacionnan personal di SVB den bo plan di man. Mi SVB Trahador app, wak pa bo tine. SVB, siguridad pa Aruba su comunidad. Limpi, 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 limpi. Ma bon, dikon bo sa grita dilanti mi kas? Bo sta lanta aida fo'i soño. Señora, sorry, nos ta wak ku bo tin un sofa i frishider den bo kurá pa tira afó. I tambe poko yerba haltu pa chapi i tira afó. Anto mi tin bon notisia pa bo, desde awe te desèmber ta bai tin bakinan di sushi den barionan di Aruba unda bo por trese bo sushi separá i tira nan afó kompletamente gratis. Separá bo sushi di metalnan, e-waste, Desperdisio di konstrukshon resiklabel, green waste, desperdisio mesklá i bishitá trashtocasharuba.org pa bo wak ki dia e bakinan ta den bo bario pa bo tene bo kurá i Aruba limpi limpi. Bo desperdisio ta bo responsabilidat. Un mensahe di Ministerio di Naturalesa. Ok, ban p'e siguiente kas. Limpi, limpi! Gana un auto eléktriko ku rais, e auto perfekto pa anda riba nos isla den un manera sostenibel pa medio ambiente i pa bo kartera. Pa solamente djes florin, bo tin chèns di gana e auto moderno aki i otro premionan manera un weekend stay na hotel i un kupòn di mil florin na supermerkado. Kumpra bo rifa via Plataforma Rais su Facebook òf WhatsApp riba 594 9787. Tambe bo por pasa Magazina na Koyari 28 tur djasabra den luna di augustus i sèptèmber entre djes or di mainta pa dos or di atardi. Nos ta warda bo! E kalender binti 24 di Brasil Taekwondo Stichting ta di sirkulashon. Adkerí esun di bo pa únikamente 25 florin. Un kalender pa bo hogar, bo ofisina òf bo área di trabou. I kon pa bo tinele? Masha fásil. Tuma kontakto via di Facebook di Brasil Taekwondo Stichting òf manda un app na 564 60 73. Bo por hasi un transfer tambe na Banco di Caribe n'e kuenta ocho trinta, sesenta, kuatro sero uno. Yuda bo tambe kumprando un òf mas kalènder di Brasil Taekwondo Stichting pa asina nan kumpli ku nan meta di por rekoudá un bon fondo. Ey, mi tin bo atencion? Sigur? Awel, Digicel ta regalando diesinku iPhone diesinku Pro! Pa gana ta facil, si bo ta prepaid activa un Prime Bundle Ultra nobo y pa cliente postpaid, upgrade bo plan of sigui disfruta di e plan cu bo tin. Tur siman lo anuncia tres ganador. Bo ta ready pa bo gana un iPhone diesinku Pro? Awel, bo sa! Digicel, mihó conecta! Manera pa bisa bo no move, keda bo ei, keda bo ei pasobra na momentonan aki mi tin banda di mi sintá Maritza Maduro, nos kolega eksperto di Korte di Hustisia, ku tabata trempan awe nuebe ora i mei, mitá i dies, manera ta bisa na Kòrsou, e tabata presente pa asina sigui e kaso di Flamingo den korte i kaminda ku ta tin petishon ku a bin di parti di partidonan akusadonan ku ta envolví den e kaso pa testigunan ku mester presentá. Ta tin un serie di nòmber ku a wòrdu menshoná ku nan kier pa bin duna kuenta. Pasobra entre otro tin hendenan spookambtenaar ku a traha no solamente den Otmar su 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 gobernashon, pero tambe den esunnan ku a siguié. Dos minister spookambtenaarnan a traha, pero nan a kolga e. E otro dosnan nada no sosodé. Pero laga nos skucha Maritza Maduro ta splika ken tur nan a pidi i ken tur hues a disidí ku mester bin. I ora bo ta testigo, bo ta obligá di bin. Si bo no bin, nan ta buska bo. Pero Maritza konta nos. Asina mes, Piet. E manera bo su por kòrda, djaluna último a tuma lugá e loke nos yama e regiezitting. Den regiezitting e akusadonan, nan defensa i tambe Ministerio Públiko ta den kas Flamingo ta haya chèns pa hasi petishon di loke nan ke haya ainda na nan disposishon òf si nan mester di testigo. Den entrevista ku nos a pasa e siman aki por a skucha ku Vito Carlo, abogado di Otmar Oduber, polítiko. A entrega un lista di 35 testigo ku e kier pa skucha, wòrdu skuchá. Mi tin ku bisa bo ku e mes na momento a entrega lista el a bisa e tin e presentimiento ku no ta bai di akuerdo ku tur eseinan pasobra OM mes a pidi pa nenga kasi, bo a bisa mas kasi 99 por ciento di testigo OM a bisa ku ta solamente cuatro OM a bisa ku no a wòrdu skuchá ainda ku e ta mira ku kisas e tin problema pa nan skucha nan. Wèl, awe mainta a bin un sorpresa den korte ora ku inklusive abogado Vito Carlo pafó ta bisa, Bo sa, mi mes a keda sorprendí. Mi kere ku e ta bai aseptá asina hopi testigu. Di e 35 testigunan ku el a pidi, el a bai di akuerdo pa pa 30. 30 i a inkluí, a pone aserka un mas ku ta e eks minister Marisol Lopez Tromp den kaso di Otmar Oduber. Nos tin ku kuminsá bisa si ku el a bisa ku e no mira pakiko. El a sita, pero el a sita varios minister pa ta den korte. Awor kon a bai ku eseinan? Eseinan si awor a rechasá. Nos ta papiando aki di Dangui Oduber, Glembert Oduber i. Glembert Cruz. Sorry, Glembert Cruz. E kasa ainda. I prome minister Evelyn Wever Croes. Pakiko lo nenga? Pasobra e ta bisa ku nan a. Nan a papia kaba, duna un deklarashon kaba, prome minister a duna un, no prome, sorry, ta tin diferente hende a konta kaba ke a pasa, pero loke ta interesante den lista ora bo ta papia di ministernan ta ku el a aseptá pa e sekretario di konseho di minister bini duna un deklarashon. Grace Coleman. Grace Coleman, korekto. Oduber na final a bisa e por biba pasobra Grace Coleman tabata konsiente di di kiko ta pasado, kiko e ta palabrashonnan di un ke otro entre entre propio ministernan. Pues nos ta bisa e ta bai di akuerdo ku 30 testigo i spit. Entre e testigonan aki tin funshonarionan di Landsrecherche, funshonarionan di KPA. Nan nomber awor mester ta? Funshonarionan di di RST, segun di RST ta un. Anto den manera bo sa mi ta kore kaso ku ta tin na Hulanda tambe unda nan a bati e mucha hòmber mata anto e nan a yama e polis hopi bia nan ta wòrdu menshoná nan nòmber no ta wòrdu menshoná anto den e kaso aki tambe e ta un number e ta anto e outoridatnan sa ken ta e funshonario ku tin e number ei ke men no tin un nòmber ta aparesé den A nan a menshoné nòmber si pero ora ku e petishon a drenta Di parti di e e defensa di Otmar den e caso aki pa baya testigo. Nan a nan a nan a pone nan nan nomber? No, nan a menciona e e e tambe ta den number nan ta menciona. Ah, nan a menciona nomber. Aha, e ta number e number seis ke con ei di RST, dor esei ta den proces verbal. Correcto. E Esei ta masha cobarde si. Nan ke verhoor bo, nan ke sera bo, e tin biaha pa koko bo hasi i nan ke skonde, trae number. Bo tin tambe direktor di Serlimar ku tambe lo bai wòrdu skuchá. Tin miembronan di e management team di. Kua direktor bo? Nan no menshoná nan, nan no menshoná. Ah, e ex direktor? Aha, pasobra ki ta pasa ta ademas e ministernan es nunka wòrdu, no a mira ku ta nesesario pasobra e direktor di Serlimar mes por bisa esei ku. Ta e Hunta di Supervision di Selimar. Esei tambe a wòrdu rechasá. Eseinan ta e únikonan ku a wòrdu rechasá. Pakiko so e direktor mes por konta loke ku Oduber ke pa bin dilanti. Es ta bisa ku el a viola reglanan di DRH, Departamento di Rekurso Humano, ora di nombra hende. Pasobra Serlimar, e ta bisa Serlimar no ta bai via di DRH. Korekto, e no ta basa via DRH. Korekto, e ora e direktor ei mes por bisa ku si e no tin nada di haber. E pasobra e ta minister, minister ta traha ku DRH, anto e hunta di supervishon ta esun ku ta apuntá, nombra òf otorgá kontraktonan. Si esei ta bèrdat, e ta un eror grandi si di parti di outoridat. Ku tur respèt, mi men boso sa si boso huiswerk drechi si. Korekto, e nan tin tin e Si ta asina anto, no? Si si bèrdat si, mi ta bai puntra si, no? Mi ta bai chèk ku señora Lares si Selimar su personeel no ta kai bou di DRH. Ta un pregunta mi ta hasié, ta bisa mi. Por ta bo bisa mi no. Tur kos ta kai direktamente for di nan mes tin nan personeel. Manager tur kos asina. I bo bisa mayoria so nos wak tambe den e kaso di Aisha Esser a bai di akuerdo pa skucha nuebe testigo. Den e kaso di di Jandrick Oduber el a pidi dos testigo. Nan a bai di akuerdo. Den e kaso di Laurent Phillips a pidi tambe dos testigo ku ta prome minister ku awor a rechasá. El a pidi pa skucha Marisol Lopez Tromp. Esei sí a bai di akuerdo kuné tambe. Pues Marisol Lopez Tromp ta un testigo den diferente di e kaso di e diferente akusadonan den kaso Flamingo. Nos tin ku bisa ku e hòmber, e akusado Gilberto Leonardo Thiel awe tampoko no a presentá, ni djaluna tampoko. Mi no sa ni si e ta na, nos no sa si e ta na Aruba, no tin ningun indikashon, su abogado tampoko no a presentá, nada, nada, nada. Ta di spera ku awor aki wòrdu tratamentu di e kaso tuma lugá, ku si e lo presentá na korte, pero Loke ta a hunga un ta bon Vito Carlos a sinti bo ta wak den e declaracion cu el a duna tambe el a keda masha contento cu e cantidad di testigonan cu hues a bay di acuerdo cune pero tambe hues a bisa si durante e proceso bo ta sinti cu tin necesidad pa otro testigonan por entrega e peticion ainda y pa e motibo aki tambe e ora e caso el a pospone e caso di forma indefini ke mi no tin un fecha mi no bisa awor aki ta bay e tratamento profundo of lo tin un otro regiezitting den luna di februari, mart otro aña tur cos ta depende con e schedule di hues comisario ta pa scucha nos ta papia aki di. Pero ta bay scucha nan Den ki forma? Den korte den e kaso? No, no, no. Ah, apart. Apart, den ofisina di e hues komisario. I ken lo bay ta ei ora, por ehèmpel, e abogado di señor Otmar Oduber òf tur abogado Sí, mag ta ei? korekto. Sí, e abogado di e e persona spesífiko. Den e kaso di Otmar Oduber, Vito Carlos. I e mes por hasi, e por hasi pregunta tambe? E por manda un lista di preguntanan ke ke. Pasobra esei ta e intenshon, pasobra hopi bia ora ku bo tin e e promé parti ta solamente ta e Ministerio Públiko ta hech'e hasi hasi e E enfoke e ta guia e e kon ta bisa e investigashon Na su manera, na su benefisio. E enfoke ku e ke. Juist, juist. Pasobra ke perde kara, asina kos ta bai. Pero Vito Carlo lo duna un un splikashon enanan de nos ta na korte pafó nos a entrevist'é ke men e lo duna un un bon relato di loke a pasa paden. Sorprendí, contento y satisfecho paso mi ta convencí cu e hues a un cosa sigur el a studia e dossier ey di comienzo te final, sigur, pasobra e testigonan cu el a bay di acuerdo cune ta mustra cu. E dudanan ku nos a trese dilanti den e investigashon mester wòrdu investigá. Dus, mi no, Maritza atrobe mi no a konta e total di e testigunan, pero ban bisa ku nos, segun mi nos a pidi 35, 36, 30, nos a haña 30 plus ein. So un testigu a wòrdu pidi, a wòrdu duna dor di, pidi dor di hues mes ku nos no a pidi. Bo sa ken? Dus mi ta kere e trabou ku ku aunke nos no a kaba kla ku ful e doshé ku e preparashon ku nos a nos a hasi pa saka su fruto. Hues a wak e importansia pa skucha testigunan pa por mustra e inosensia di no no e inosensia di Otmar pero tambe pa mustra ku E proceso ki from day one no tabata corecto. Tin hopi foutnan awor asi, e pregunta si e foutnan awor asi a proposito of no, pero e huez aki a mustra door di wijs toe 30 di nos 35, 36 testigonan mas un cu e ta wak cu algo no ta, algo, Otmar tin e derecho di defende su mes. El a duna. Es mas, e no a, manera ku den kaso di Afesis si boso ta kòrda, e kaso a wòrdu pará pa investigashon, el a wòrdu poní pa un otro fecha. Hues a par'é for onbepaalde tijd. Duna hues komisario e e espasio pa su investigashon. Mas ainda, si nos kaba ku e testigonan aki, 31, i nos ta wak nesesidat pa skucha mas, hues a bisa, hasi e petishon na hues komisario. Si ta nesesario, hues por reach out na korte pa wak si ta nesesidat pa skucha mas testigo. Dus e e e mi ta ke. Bo prome impreshon ora bo a pensa ku bo no ta bai haye, pasobra bo a bisa ku al final. Ta parse ku e tur kos ta mará na algu. Bo keda sorprendido? Si, si, Maritza, mi ta bisa bo sinceramente, tin bia mi ta duda den nos sistema hudicial, ok? Dus, esei mi ta sincero ku bo. Pero ya, komo abogado, ta esei ta mi trabou, purba di bringa ku e sistema. I mi ta kere e preparashon ku nos a hasi, mi ku Otmar, pasobra Otmar tambe a yuda mi loke mi a hasi, e parti hurídiko, i mi a bisa Otmar tambe, segun mi a studia lei, pasobra su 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 analisevermogen ta hopi bon. Dus loke nos a prepará, aunke e ta ta djis algo, un un bo ta bisa un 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 breakdown, esei mes ta ta sufisiente pa konvensé hues. I imaginá awor ki si nos ègt verdiep nos mes den e doshé i mustra hues ey unda e foutnan ta. Dus mi ta kere ku esaki den tur e slanan ku Otmar a haña, esaki ta un viktoria pa Otmar. No ta e viktoria final pasobra ta awor ku e trabou a kuminsá, e kaso aki no ta bai wòrdu bringá den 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 korte ta bai wordo bringa durante di e e verhoornan di e getuigenan pa e getuigenan mustra ku Ministerio Públiko e team di investigashon ta full robes. Dus esei mi ta kere ta bai ta e esensia. Kos lo bai dura largu, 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 largu ainda. Ke men pa bo komprondé awoki ku manera Maritza bisa un ratu pasá e koki ta bai pa largu. Ke men nan ta bai skucha tur e testigunan aki i oi despues nan ta bai pone tur kos nèchi riba un riba un rei i despues ta bai yama e kaso atrobe pa bin dilanti i mester bai analisá ful e deklarashonnan pa prepará defensa etsetera, ha Maritza? Sí, ta bai ta. Un tarabaso. Ta un kos pa habri aña, te den mani mei mei mi ta kere di aña binti 24 na ei. Korekto. Pero Otmar ta purá pasobra e ke men tin elekshon na kaminda. E ke un desishon lihé. E kier. Pero e ta sinti e desishon di awe komo un triunfo i un señal di loke ta bai ta na final resultado di e kaso aki. I a kaba la splika tambe ku e ta bia pasá ta tin su problemanan ku un funshonario di RST i nan no kier a skucha e funshonario, el a bai hòf i hòf a manda pidi PG un splikashon pakiko el a tuma un desishon asina rápido riba e petishon di Otmar Oduber. Ya. Pero laga nos skucha Otmar Oduber mes ta papia na momento ku el a sali for. No tin nada, nos tin nada ainda? Well, nos, nos a hasi entrevista ku Otmar Oduber tambe pafó. Mi koleganan Maritza Maduro a hasi entrevista ku Otmar Oduber i mester bisa ku e tambe duna un deklarashon ariba esaki. Mi koleganan a traha riba dje un rato pasá. I nos ta buskando i preparando e pabo aki pa asina nos mand'é den aire den e próksimo rato. Sí, mi tin ku bisa Kiko mi a bisa bo for, Mi Maritza? tin ku bisa bo tambe ku hues na momento a bisa ku ora ku ta pidi pa un testigo, un abogado ta pidi pa un testigo e tin ku, kon ta bisa otra bes, e tin ku splika su mes debidamente pakiko Lo mester skucha sierto testigunan, apesar ku el a wòrdu skuchá kaba. Awor, si di otro banda e ta bisa tambe ku si bo bai pidi un testigu ku a wòrdu skuchá kaba i si el a hasi un deklarashon ku ta perhudiká bo, abo komo akusado i bo defensa tin tur derecho pa bolbe hasi un petishon pa skuch'é pa e ora abo hasi bo preguntanan di loke bo pa kontradesí Loke el a trece dilanti. Esey ta motibo cu e hues a splica pakico el a bay di acuerdo tambe cu asina hopi testigo den caso di Otmar Oduber. Awel, laga nos scucha Otmar mes a defende su cos awe durante cu el a ora cu el a sali for di corte hunto cu Vito Carlo. Na mi cuminsa cu bisa esaki, m'a bisa el di dia cu m'a yega na Landsrecherche, berdad semper, semper lo vence maldad. Y awe mi ta asina contento, mi ta gradici na mi abogado, pero mi ta gradici na Dios Tata Todopoderoso. Ora nos a bin djaluna, un Ministerio Publico, manera m'a bisa, un persona cu tawata kere masha hopi mi den husticia, m'a defende husticia masha hopi, mi nos sistema m'a defende. Pero loke ta tumando lugar cu nos Ministerio Publico no ta bon. E no ta corecto, e no ta imparcial. Mi ta contento awe di mira manera cu Vito a bisa un rato pasa, djaluna Ministerio Publico no kier laga nos scucha niun hende. Ministerio Publico. A nenga tur hende. Bo por splica mi con den un investigacion di cuatro aña cu bo tin ta investiga mi, bo a nenga tur peticion cu mi a haci pa por scucha testigo. Anto testigonan di cual mi ta worde acusa cu mi a usa nan politicamente, cu mi a instrui nan politicamente, pero cu nunca Ministerio Publico a ni scucha nan como getuige. Awe e huez y manera Vito a bisa mi, en tur cos cu el a wak den casonan normal di 35 Testigo ku nos a pidi 31 ta wòrdu akseptá i mi ke pone aksento riba kuatro di nan. Kuatro di nan ku pa mi ta importante. Tur ta importante, naturalmente, pasobra tur lo papia bèrdat. Pero awe e hues a bai di akuerdo pa e tres funshonarionan di Kuerpo Polisial di Aruba, pa e funshonario di Landsrecherche, pa e funshonario di RST ku boso tur ta kòrda ku ora mi a bai entregá un keho kontra nan na Landsrecherche, mi a wòrdu nengá pa risibí e keho ku mi ta hasi kontra nan. Pasobra henter e kaso ki a kuminsá riba gañamentu, henter e kaso ki a kuminsá riba shisheria, riba mentira. I ora mi a bai Landsrecherche pa entregá keho kontra e tres personanan aki, mi a wòrdu mandá pa ofisina di OM. Na OM nan a bisa mi, mi no por entregá keho pasobra mi tin ku entreg'é schriftelijk na PG. Ora mi entreg'é schriftelijk na PG ku ora bon un keho kontra kuerpo polisial, funshonario di kuerpo polisial, kontra RST i kontra Landsrecherche, den 48 ora PG ta tuma un desishon ku e tin no di investigá. E no ta bai chèk nada, el a manda mi un karta bisa mi no tin nada di investigá. Ons met ons, nos ku nos, ki mishi un Landsrecherche bisa mi ku bo no por aseptá Un keho ku mi ta entregá kontra un kolega di bo pasobra nan ta konsider'é un konflikto. Hustisia ta señora pariba ei. Film'é mas lat. Un supuestamente ta imparsial. Lansa ya su kontesta mester tabata ta na mi. Mi ta tuma e keho aki, mi ta perkurá ku na un forma imparsial nos ta bai investigá e kos kinan. Nan a bisa mi, no, nos no por tum'é pasobra nos no ta imparsial, pasobra por ta tin konflikto. Awe, y por cierto laga mi bisa boso, m'a bay den beroep tambe contra e decision di PG ey. Hof, nos ta na Hof na e momentonan aki, a dirigi un carta dos siman pasa na PG caminda cu el a bisa, sorry, luna pasa na PG caminda el a instrui PG pa prome cu dia dieskuatro awe ke men prome cu e otro siman nan mester entrega un raport a base di kiko nan ta motiva nan decision pa no persegui e tres hendenan aki cu a lanta un acusacion totalmente falso contra mi pa cual awe mi tin cuatro aña ta sufri mi famia ta sufri financieramente emocionalmente fisicamente anto cu a resulta di ta un mentira awe huez a bay di acuerdo pa Tur e tres personanan aki tambe bai wòrdu skuchá, miéntras nos ta warda desishon di hòf tambe ku Dios por iluminá pa un investigashon tuma lugá pa nos haya sa pakiko a traha e rapòrt falsonan aki. I ora mi bisa boso rapòrt falso, pasobra nan ta skonde tur biaha tras di informant. Nan ta skonde, no, nos a skucha, no, nos tin un teplijn. Pero nos a mustra ora nan kier a sigui será mi na kia i ta p'esei por ta den e tres polítikonan ku a wòrdu persiguí. Mi ta esun ku ménos a keda será pasobra mi abogado a para duru pa mustra nan ku tin rapòrtnan falso ku nan a traha kontra mi. RST a traha, RST, Recherche Samenwerkingsteam di Reino, ta traha un dokumento ku sinku mentira, gañamentu den dje, ku nos por a komprobá der en den. I dor dje esei Otmar Oduber no a keda mas ku bintitres dia den prizon, pasobra nan tabata ke wami ochenta dia tambe, setenta dia, meskos ku nan a hasi ku tur otro. I e di kuatro persona sumamente importante ku awe mainta, hues mes a tuma e desishon praktikamente ku e ke skuch'é t'e gañadó Marisol Lopez Tromp. El a gaña hustisia kaba den pasado, el a gaña ora el a entregá un keho falso kontra señor Chris Dammers, el a wòrdu kastigá p'e, e tabatin dos aña voorwaardelijk, mi ta spera ku su dos aña voorwaardelijknan a pasa kaba, Pasobra mi no ta dese'é nunka p'e bai pasa den loke ama pasa pariba na kia. Pero e bèrdat ta bai sali awor. Imaginá bo pa hues awe mainta mes a disidí riba un pregunta ku nos a hasi, bo ta papia di spookambtenaar. Landsrecherche ta puntr'é, Kon bo sa di spookambtenaarnan? No, pasobra m'a puntra, anto nan a bisa mi ku e hendenan no a traha. E no ta bisa ken el a puntra, e no ta bisa ku ken el a papia. En ta bisa ken a hustifiká. Lanse Shashu no ta interesá den punta tampoko. Djis nan ke sera Otmar. Awel awo Marisol Lopez Tromp ta bin sinta riba e stul kaminda ke tin ku bin desmentí su mentiranan ke el a trese dilanti. I no ta esaki so. No ta solamente spookambtenaar. Dieshete akusashon Marisol Lopez Tromp a hasi kontra mi na Landsrecherche, inkluyendo ku mi la risibí 200,000 dòler di un komersiante na Aruba, ku mi lo tatin kontrakt ku kompanianan di publisidat ku m'a falsifiká MB, LB, etcetera, etcetera, ku mi tabata deal proyektonan mionario, pero tur esaki despues ku a bah'é komo minister. E Marisol Lopez Tromp ei ku awe ta traha yen di video komo si fuera tur hende ta korupto, pero e ta santu. Awel, e hues awe di Hulanda ku a bin pa kaso di Otmar ke skucha Marisol su mentiranan pa nos por aklari'el. I p'esei awe pa mi Ta asina importante, mi ta sumamente contento, mi ta gradici mi Dios Tata Todopoderoso, mi ta gradici mi famia, mi yunan cu a acompaña mi awe, mi yu cu a bini di Hulanda pa ta kinanan tambe hunto cu mi, mi otro yu cu ta na Hulanda, mi yu chikito cu no ta ei awe, mi famia, mi mama cu mi tata cu ta na cas ta volg e resultado aki, penador no ta pena pa largo. Well, cosnan abo ta fuerte. Abo ta mustra fuerte, eh, No, e ta e ta fuerte su zapato. Esa si ta parte di su style, bro. E ta sinti su mes sigur. E ta interesante si, no? Mi mes a keda sorprendí ku ku e kantidat di testigonan ku wòrdu aprobá. Aprobá. Di tur, di tur, di tur e kosnan bo bisa mas ku sinkuenta. Den e kaso di James ta hopi mas ku 50%, pero den e otronan tambe ta aba Un di nan, abogado Odor, a pidi pa un raport psicológico psiquiátrico. Hues no a bai di acuerdo, pero el a bisa si laga reclaseren traha un raport. Ke mi tog el a bai di acuerdo cu algo enanan di e peticion haci. Ban wak. Ban wak. Marichi, mañan bo ta den corte atrobe, pasobra mañan tin un caso interesante. E siman ki ta parse un dia di corte, aunke tur dia. No, esa tur dia tin caso. Nan ta mañan na corte cu yen trabou, yen cos pa atende y mester bisa cu, ma como den mañan tin caso di Stamper cu Laveist. E famoso caso di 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 contrabanda di hende di. Ami maite ma hasi for ma yama yama Joe Laveist e esta Robert Laveist. Robert Laveist. Esta Robert Laveist y um, Reangelo La Stamper. Stamper, sí. Pero mi ta wak riba rol ku nan tin Laveist tin dos kaso. E tin un kaso bieu y un kaso nobo. Reangelo um, Stamper tambe tin un kaso bieu y un kaso nobo. Hesus. Anto den e kaso nobo mi ta mira tin un nomber nobo tambe ku ta Ignacio Ramon Sarmiento del Ponte. E tambe tin dos acusacion contra dje cu tin di haber cu e contrabando di hende. E caso aki ta mañan mainta rond di dies ora y mei. Nos ta spera cu durante e noticiero merdia nos por ta cla, por lo menos tin un pausa pa duna un indicacion con e For caso di ta corte. bayendo. E interesante pasobra tur hende ke sa kiko a pasa, pero nan tin nan tin nan sera basta tempo tambe. Si, for. Basta un aña caba? No. No, el a sosode, si? Si, ta basta tempo. I ta kiden mela papi hende Correcto, kos ku kiden nan a a basha usa. bou. Ta kiden nan a basha bou ku den enfoke. Kual motibo nan a bai usa esei komo un prueba pa bai bisk'é i buska su kolega tambe ku ta stamper ku ta den e kaso aki. Sí, mi sa si, mi sa si ta mala suerte la veis ki tin of den meta hinka su mes den tanto problema pasobra ta varios bia bo kaba ta kòrda tempo ke e su amigo a a buceador. Aha, sí, sí, Martin. sí. La Venezuela keda será basta tempo. La keda será basta tempo. Despues la eso me na kima su boto na na Zeewijk en nan tambe. Pero me que seis segun mita será pa otro kona Eh, tambe. pisca, e piscamento durante toque de queda, bo ta acorda cu no Droga ta tambe por segun. trece e pisca. Den Sí, na otro kita un kona. cantidad grandi. Ainda tin un caso de hoger beroep pendiente tambe. Mm. Ban wak, interesante pa wak e kaso aki sigur ta un interesante kaminda ku nan a bin ku hende aparentemente e mes no a bai e tabata un somewhere ta wak i nan mira ku tin movishon di kustwacht na kosta el a bati alarma e nan a bisa e señora of mi no sa si nan a bent'é for e boto mi no sa kiko nan a hasi presis. Ban spera ku mañana nos por haya sa Haya mas. klaridat riba koke pero e señora nunka mas a yega tera. Ni su kurpa, ni nada, paña, ni nada, nada, nada. Kaso hopi interesante, si. Pero ya den e fase final aki Aruba, tende aki, ayera atencion grandi tabata ta ariba Mighty Priest, cu ta Jairo Maduro. Pastor Jairo Maduro ayera a subi cu infusion. Anto pone un ambiente completo y awe nos ta bay presenta bo con Pastor Jairo Maduro a presenta su, ke ta road march esa? Kaiso. Anyhow, mucha con ahí cu di carnaval aki cu nan ta bezig cu newo aki. Soca. Laga wak con e soca di Pastor Jairo Maduro ta ta. Boso wak aki, sa ke ta kinan bo ta wak aki completo den enfoke na nos final, na final di nos noticiero. Pasa un feliz merdia, ate aki pa bo. Gos'é, move cune, paso aparentemente e ta pegando, segun pueblo ta papia, pasobra e koke bay viral ayera.